Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит үөрэ-көтө уһуктабыт, саҥа үлэ үөрэх нэдиэлэтэ саҕаланна Сахабыт сиригэр. Сайаҕа санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторугар саҥа күн биэриини күннэти көтүппэккэ көрөр күндү көрөөччүлэрбитигэр үтүө сарсыарданы баҕарабыт. Эфиргэ ыытааччылар Дая Барашкова, Жулус Иванов үлэбитин биһиги саҕалыыбыт. 100% эһигини кытта бу саҥа күнү көрсөргө бэлэммит диэн этиэххэ наада буолар. Оны кэлбит күн эһиэхэҕэ кэрэни эрэҕаллын, үмүк күн үтүөн үксэттин, саҥа күн сырдыгын эрэ сыдьаайдын хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ ил-эйэ эйгэтэ туруохтун. Онтон халлааммыт улам-улам сылыйан эрэр диэн этиэххэ наада буолар. Маныаха бу киин улуустарга, республикабыт улуустарыгар халлаан туруга хайдаҕын, ону халга эһиэхэ билиһиннэрэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда алта чааска хүрбэ, хүрбэ 2, күнүһүн 12-14 градус тымныы. Илин эҥэр 19 сүрбэ 9, күнүһүн 12, 15. Соҕуруу улуустарга сарсыарда алта чааска хүрбэ 3 градус тымныы, күнүһүн 11, 13. Бүлүү бөлөх улуустарга хүрбэ 2, хүрбэ 8, күнүһүн 15, 16. Өлүөнэ алын тардыытан хүрбэ 6, хүрбэ 7, күнүһүн 18, сүрбэ 1. Арҕаа улуустарга хүрбэ, хүрбэ 4, күнүһүн 12, 15 градус тымныы. Халыман диир улуустарга 16, хүрбэ 9, күнүһүн 12, хүрбэ 2. Дьааҥыга хүрбэ 8, 34, күнүһүн сүрбэ, хүрбэ 1 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга 31-35 сарсыарда 6 чааска, күнүһүн хүрбэ 2, хүрбэ 6 градус тымныы буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга хүрбэ 6, хүрбэ 2, онтон Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска хүрбэ 4 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 700 5,8 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-5 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн Дьокуускай куоракка 12-14 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Күн-дьыл туруга ити курдук, күнү көрөөччүлэрбитигэр биһиги хаан атабыт, быһа эфиргэ үлэлиибит. Онон WhatsApp нөмербитин санатабыт 8 9 14 2 19 22 62 күндү көрөөччүлэрбит биһиги WhatsApp нөмербитигэр эһиги бэйэҕит иһитиннэриилэргитин аарыларгытын улуускутугар нэһилиэккитигэр туох сонун буола биһиэхэҕэ ыытыаххытын сөп үллэстин оччоҕуна биһиги үөрэ-көтө ааҕан иһитиннэриэхпит. Биллэн турар, уонна оонньуу бар буолуоҕа. Бүгүн биһиги эфирбытыгар бу киин киинэ театрдарынан дьэ таҕыста Бэйбэрэкээн диэн киинэ иккис чааһа. Бу киинэҕэ ким сылдьыбатах, ким бу киинэни көрүөн баҕарарый, маныаха эһиэхэ сүрдээх судургу таабырын баар буолуоҕа. Ону эфирбытыгар биһиги хайаан даҕаны этиэхпит. Биир бастакынан WhatsApp нөмергэ хоруйдаатаххытына эһиги бу билети сүүйэн ылыаххыт. Онтон салгыы республика сүрүн сонуннарын истиэҕиҥ. Үтүө сарсыарданан, эфиргэ сонуннары көрөҕүт, студияҕа Татьяна Филиппова. Үүккэ көрүллэр субсидия аҥарын кулун тутар уонна муус устар ыйдарга оройуоннарга тириэрдиэхтэрэ. Бу туһунан бырабыыталыстыба председателин солбуйааччы Михаил Никифоров парламеҥҥа буолбут мунньахха эттэ. Үбү хаһаайыстыбалаахтар ыһыыга уонна окко киириигэ эрдэттэн бэлэмнэнэллэрин туһуттан бу кэмнэргэ ыыталлар. Никифоров этэринэн, билигин чугастааҕы регионнарга сибиинньэ африканскай чумата уонна да атын сыстыганнаах ыарыы баарын иһин сүөһүгэ эбии аһылыгы тэрийиини республика иһигэр ыытарга быһаарбыттар. Онон муниципальнай тэриллиилэри кытта бу хайысхаҕа күүскэ үлэ барыаҕа. Итини тэҥэ эмиэ быйыл мобильнай биригээдэ ахсаанын элбэтэргэ, ыраах сытар ходуһа сирдэрин хабыыга уонна үгүс сиилэһи, сенааһы бэлэмнииргэ сорук турар. Булчут ыттаахтар былырыыҥҥыттан ыла куска тахсыы болдьоҕо саҕаланыан биир нэдиэлэ инниттэн бултуур кыахтаммыттара. Ол иһин билигин ыттаахтар клубтарын өссө кэҥэтэн, эрдэттэн кусчут ыттары үөрэтэр, эрчийэр буоллулар. Биллэн туран, ыт хаһаайынын тылын, хамаандатын эндэппэккэ истэрин туһугар дьарыктаныахтаах, элбэхтик эрчиллиэхтээх. Ол иһин кусчут араас булка барар ыттаах дьон бириэмэ буллулар эрэ бииргэ түмсэн түөрт атахтаах доҕотторун араас албаска үөрэтэллэр. 2017 сылтан ыла араас күрэҕи, тургутуулары ыыталлар. Холобура, бастаан утаа докумуоннаах, ирдэбилгэ сөп түбэһэр боруодалаах ыт тарбахха баттанар эбит буоллаҕына, билигин ахсаана биллэ элбээтэ. Былырыын ыыппыт испытаниебыт олох биһиэхэ улахан ситиһии буолар. Ол түмүгүнэн биһиэхэ сүүрбэттэн 16 рабочий диплом буолла. РКФ оннорор скене. Ол адьакка үрдүк көрдөрүү. Онно буолана Москваттан кэлэ сылдьар высшей категориялаах эксперт Янушкевич Олег Игоревич ыттар үлэлэрин оһуоба үчүгэйдик сыаналаабыта. Кулун тутар ый 15-игэр Саха автономиятын 100 сылын көрсө ыытыллыахтаах бэлиэ тэрээһиннэри бар дьоҥҥо билиһиннэриэхтэрэ. Презентацияҕа улуус бэрэстэбиитэллэрэ видео сибээһинэн холбонон миэстэтигэр туох үлэ барарын биллэриэхтэрэ. Итини тэҥэ тэрээһиҥҥэ Саха АССР 100 сыла диэн соруктаах киин баан анаан таһаарбыт үрүҥ көмүс манньыатын уонна эмиэ итинник тиэмэлээх баан каартатын көрдөрүөхтэрэ. Өссө түөскэ кэтиллэр үбүлүөйдээх бэлиэни таһаарыахтара. Саха киинэтин Пушкин картатынан туһанан көрөр туһунан этиини культура министерствотыгар ырыттылар. Күн бүгүн республика 26 киинэ театра уонна киинэ саалата туһааннаах программаҕа кыттарга бэлэмнэр. Билиҥҥи кэмҥэ Пушкин картатынан дойду культураҕа министерствота уонна Россия киинэтин фондата өйөөн, устан таһаарбыт киинэлэрин эрэ көрүөххэ сөп. Итини таһынан билиэти электроннай атыы тиһигэр холбуурга үгүөрү үп наада. Онон Россия киинэтин фондата бэрээдэги уларытан биэрэригэр республика министерствота көрдөстө. Биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин диэн остуоруйа киинэ иккис чааһа дьон дьүүлүгэр таҕыста. Константин Тимофеев режиссердаах айар бөлөх фантастика жанрдаах киинэни Саха сирин кэрэ айылҕалаах сирдэригэр уһуллулар, маны сэргэ элбэх саҥа сонун сүүрээни киллэрдилэр. Оҕолорго анаммыт киинэ иккис чааһа биэс сахалыы остуоруйа ис хоһоонугар олоҕуран уһулунна. Республикаҕа оҕо киинэтин уһулбаттарын кэриэтэ. Хамаанда ол быһаҕаһы толорон ситэрэн биэрэр баҕалаах. Дьиҥэ оҕоҕо төрүт культураны, үгэһи уонна фольклору киинэ нөҥүө сыһыарыахха сөп диэн режиссер этэр. Режиссер Кося буолланы бу дьиэ кэргэн киинэтэ диэн ааттыыр. Онон буолан мин бастакы киинэни көрбүт хастады көрдөҕүм дии. Онно кырдьык дьиэ кэргэн оҕотун, эбэтин, эһэтин кытта кэлэн көрөллөр уонна тоҕо эрэ бары сөбүлүүллэр эбит. Онон буоланна бу иккис да киинэҕэ туох эрэ итэҕэс-быһаҕас баара буолуо дии санаабаппын. Дьон эмиһэргэхсийиэ, бу олох бэйэтэ да уустугуран турар кэмигэр маннык киинэлэр наадалар эбит. Бу чааска сонуммут итинник, үүммүт үлэ үөрэх нэдиэлэтэ ситиһилээх буоллун. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Өссө элбэх сонуну сахалыы сонунун vkonline.ru сайтка ааҕыаххытын сөп. Онно биһиги биир идэлээхтэрбит таҥан таһаарбыт сонуннара эмиэ бааллар. Онно көтүппэккэ ону көрүҥ уонна ааҕыҥ. Күнү көрөөччүлэрбит онто биһиги биэрбитин салгыыбыт санаппыппыт курдук бэйбэрикээн киинэ хоннорго эмиэ кэпсээтилэр. Иккис чааһа таҕыста. Маныаха биһиги бу икки билиэти эһиги сынньанныгыт, итиэннэ бу сахалыы иккис чааһа остуоруйабыт хайдах киинэ буолан тахсыбыт олус диэн интэриэһинэй холобура мин биир бэйэм эмиэ наһаа көрүөх баҕарабын дайа көрбүтүн дуу Мин эмиэ көрөлүк ол эрээри эмиэ көрөөрүн наһаа күүтэбин. Бу биэс нахтаа бэйбэрикээн эмээхсин остуоруйаттан билбэт киһи диэн бука суоҕа буолуо. Биллэн турар дии. Онон наһаа интэриэһинэй буолуохтаах бу режиссер Константин Тимофеев фэнтези жанрыгар устубут кинэтэ. Трейлертэн да көрдөхө олус интэриэһинэй. Оны бастакы чааһа эмиэ үрдүк таһымҥа ааспыта дии. Биһиги эмиэ киинэ театрдарыгар көрбүппүт. Саха телевизорыгар эһиэхэ эмиэ көрдөрбүппүт. Ону эһиги эмиэ олус сэҥээрэн көрбүт буолуохтааххыт күнү көрөөччүлэрбит. Итини биһиги WhatsApp-пыт нүөмэрэ эһиэхэ анаан аһаҕас, истиҥ тыллардаах илдьиттэргитин, үтүө тылларгытын чугас дьоҥҥутугар бу үүмүт үтүө сарда ыытыҥ, биһиги ону ааҕан иһитиннэриэхпит биллэн турар ди уонна бары тэҥҥэ эҕэрдэлэһэн бу саҥа нэдиэлэни көрсүөххэ үрдүк таһымҥа. Үүмүт үтүө күҥҥэ үөрүөххэйин, өрөйөн чөрөйөн биэриэххэйин, уонна сарсыардабытын оттон чэбдиктик саалыаххайын, дьулус сарсыардаан хайдах саалааччыгыный? Мин сарсыарда тураат биллэн турар телевидениени холбуубун, биһиги ханаалбытын биитэр ырыа истэбин, ырыа этэргэ ылыманнык холобура киһи настроениета хайдах эрэ буоллаҕына наһаа үчүгдүк көннөрөн биэрэр дии холобура сөбүлүүр ырыаҕын иһиттэххинэ киһи олох билэ кынаттанан саҥа күнү олох наһаа үчүгдүк саҕалыыр. Эн мин билэрбинэн йогалыыгын, итиэн араас хамсаныылары оҥороҕун дии. Оннук хасы доһукта үөрээт мин хайатырдаан эппин симин чэбдикирдэр хамнаныылар оҥоробун, кыратык йога көрүҥүн сөбүлээн дьарыгырабын. Онно бу маннык күнүм үчүгэйдик ааһарыгар бэйэбин настройкалыбын диэххэ сөп. Наһаа үчүгэй. Онтон биһигини кытта тэҥҥэ күҥҥүтүн эти-хааны уһугуннараҥҥыт, үтүктэҥҥит саҕалаан, биһиги тренердарбыт эһиэхэ анаан үрдээх үчүгэй хамсаныылары көрдөрөллөрүн аһалгыы эһиэхэ көрдөрөбүт. Үтүө сарсыардан Сахам сирин олохтоохторо бүгүн эһиэхэ зарядканы ыытыаҕым. Мен Егор Друзьянов, бөҕө спортивный клуб тренера. Бастакы упражнениебыт бастан туран уһугуннугут. Үчүгэй вдох, выдох оҥордугут. Өрө тыынныбыт. Уонна бу тарбахтарбытын холбоотубут. Үөһэ астыбыт. Уонна үчүгэйдик уунабыт. Кэдириэбит, кэдириэбит. Атахпыт төбөтүгэр турабыт, ууннубут. Үчүгэйдик туран эрэ ууннубут. Свободно вдох, выдох. Вдох, выдох. Онтон иккис упражнениебыт халгыы кэлэр, сүнньүбүтүгэр көһөбүт. Руки на пояс. Бастан туран сүнньүбүтүн наклоннуубут. Уҥа хаҥас өттүгэр. Раз, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Онтон маннык кулгаахпытыттан тутаммыт, уҥа диэки ууннарабыт, ыксаабаппыт, аргыйдык маннык тардабыт. Инник курдук биир түтүгэр. Хөп, антан билигин иннигэр уна кэннитигэр төбөбүтүн ууннарабыт. Билигин эмиэ кулгаахпыт кэтэхпититтэн ыламмыт, умса баттыыбыт. Биир, икки, үс, түөрт. Өссө төгүл хатылыыбыт. Биир, икки, үс, түөрт. Аны кэннитигэр. Ыҥаахпыттан аһан биэрэбит. Биир, икки, үс, түөрт. Өссө төгүл. Биир, икки, үс, түөрт. Аха, хүннүбүтүн бүтэрдибит. Аны ханныбытыгар киирэбит. Бастакы упражнение ханныбытыгар бу ханныбытынан илин диэки эрийэбит. Биир, икки, үс, түөрт. Аны кэннигэр биир, икки, үс, түөрт. Иннигэр биир, икки, үс, түөрт. Кэннигэр биир, икки, үс, түөрт. Аны билигин бу аннык курдук илиибитин туттубут. Онна бу ууннарабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир түгэр. Биир, икки, үс, түөрт. Өссө. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Манан биһиги тэттик хэрээккэбит түмүктэнэр. Хасын салгыахпыт. Ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Бу курдук тэтимнээх хамнаныыларынан хасасыр даатын саҕалаан диэн ыҥырыа этибит. Аха, ити үрдээ сүдүк хамсанныбыт, онтон халгыытын биһиги хассын ити Егор эһиэхэ эмиэ үрдээ сүдүк быһааран көрдөрүөҕэ. Биллэн турар, киһи ылла эмискэ хамсаны уохтаах буллаа. Аа-жоо кыратык бу илиитин быччыҥнарын уһугуннаран, имитэн, уонна ити тренердэр үрдээ сүдүк хүбэлиллэр дибили ыалдьар былааны үчүгэй буолуу, эбэтэр холобура аа-жоо маннык түһүн диэн күүскэ олох хамсаныылары оҥорор наада да уһуох тэһэн ааҕар. Атын наада диэхныбын. Эмиэ да наада диэ кудук диэ. Сөп анатта китин хааңытын биһигини тэҥҥэ уһугуннарын күндү көрөөччүлэрбит. Онтон бу күммүт сөпкө аһарыгар баҕар соустар битеме көмөлөөх буохтуруу дуу диэххэ дии. Онон салгыы соустар сүбэлэрин истиэҕин. Хой, олус түбүктээх күн. Эрдэ саҕалаабыт дьыалаҥ тиһигин ситиһиэҥ. Эн үрдүккэ талаһар санааҥ үгүс дьону кынаттыаҕа. Тулалыыр дьонуҥ эйигин кытта алтыһар баҕалара үрдүк. Оҕус, судургу дьыаланы ылсарыҥ ордук. Чугас дьону түмэргэ саҥа дьарыгы боруобалыыр этиитэ киллэр. Киэһэтин доҕотторгун ыалдьыттатаҥыр, бириэмэҕитин олус көхтөөхтүк атаарыаххыт. Игирэлэр. Саҥа көрсүһүүлэргэ, билсиһиилэргэ бэлэм буол. Ураты эйгэлээх дьону кытта билсиэҥ, алтыһыаҥ. Олоххор туох эрэ уларытыы киллэриэххин баҕараҕын. Саҥа соруктары туруоруоҥ, ону ситиһэргэ бары кыаххын ууруоҥ. Араак, уруккаттан билэр дьонуҥ сүбэлэрин истэриҥ ордук. Кинилэр уопуттара алҕастартан куоттарыа. Бүгүҥҥү күҥҥүн айар үлэҕэ анаа. Хахай, күүтүллүбэтэх соһуччу түгэннэргэ бэлэм буол. Бүгүҥҥү күнүҥ былааннаабыккыттан атыннык барыаҕа. Күн бастакы аҥаарыгар ураты билсиһиилэр, көрсүһүүлэр күүтэллэр. Киэһэҕин дьиэ кэргэҥҥин кытта атаар. Кыыс, доҕотторгун, чугас дьоҥҥун кытта алтыһарыҥ үгүс үөрүүнү аҕалыаҕа. Ону тэҥэ былааннаргытын ырытыһаргыт үтүө түмүктэрдээх буолуоҕа. Үлэҥ туһунан кэпсэтиилэри умнан кэбис. Ыйааһын. Күҥҥүн интэриэһинэй дьарыктан, кэпсэтиилэртэн саҕалыырыҥ ордук. Кыра кыһалҕалары сүрэххэр чугастык ылыныма. Сотору кэминэн барыта быһаарыллыаҕа. Скорпион. Харса суох былааннан, бүгүн бириэмэҕин халтайга атаарбакка элбэҕи ситиһиэҥ. Уустук кыһалҕалары судургутук быһаарыаҥ. Бүгүн айар үлэнэн дьарыктанарыҥ дуоһуйууну аҕалыаҕа. Охчут. Суолталаах сүбэлэргин чугас дьонуҥ ылыныахтара, тустарыгар туһаныахтара. Чугас дьоҥҥун кытта сыһыаныҥ тупсуоҕа. Күн икки аҥаарыгар күннээҕи түбүктэн сынньанан, аралдьыйарыҥ үтүөнү аҕалыаҕа. Чубуку. Чугас дьоҥҥун, доҕотторгун ыалдьыттата ыҥыраргар табыгастаах күн. Бириэмэҕитин олус үчүгэйдик атаарыаххыт. Тугу эмэ атыылаһарга үчүгэй кэм. Күн иккис аҥаарын үөрэххэ, сайдыыга анаа. Саҥаны, сонуну өйгөр хатыыр дьоҕуруҥ күүстээх. Күрүлгэн. Былааннаргын, саҥа санааларгын чугас дьоҥҥун кытта үллэһин. Кинилэр өйөбүл, сүбэ-ама буолаллара саарбаҕа суох. Ураты түгэннэр үүнүөхтэрин сөп. Балыктар, ис кыаххар, санааҕар эрэнэриҥ ордук. Тулалыыр дьоҥҥун кытта олус дөбөҥнүк өйдөһүөҥ. Күн иккис аҥаарыгар дьиэтээҕи бытархай кыһалҕалары быһаарарга табыгастаах. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги тэттик ооннорбутун эһиэхэ анаан кэпсиибит, онно үллэстэбит. Бу өрөбүллэргэ Амма улууһугар Николай Захаров Сахааччы аатынан оҕо спортивнай оскуолатыгар өр сылларга тренерынан, иитээччинэн үлэлээбит СССР спордун маастарын кандидата, Саха Республикатын үөрэҕин туйгуна Илья Анатольевич Солдатов сырдык кириэһигэр өрөспүүбүлүкэтээҕи оскуола оҕолоругар аналлаах көҥүл тустууга күрэхтэһии буолан ааста. Үрбэккилэриттэн төрдүн аҕыс киилэ ыйааһыҥҥа араас улуустартан туһуннулар уонна биллэн турар бастыҥнар ааттара билиннэ. Биһиги бу Харскаҕа көрөбүт кыттааччылары уонна тыгылдьааччылары илин-кэлин Бу Илья Анатольевич Солдатов уонна олоҕун аргыһа тигөсүн ааста уонна кинилэр уоллара Өркөн Солдатов Бу биллэрин да курдук Илья Анатольевич Амма улууһугар олус бэйэтэ улахан сүҥкэн кылаатын киллэрбит биир талааннаах тренердэн бидэстэрэ буолар. Эмилитэн наада. Онтон Замир диэн бүтүн дойду акциятыгар Саха сирэ кытынна уопсастыбаннай организациялар, устудьуоннар, кадет оҕолоро уонна Дьокуускай куорат олохтоохторо бу акцияҕа эмиэ кыттыыны ыллылар. Ити курдук дьэ олус диэн элбэх киһи кыттыбыт, биллэн турар биһиги биир дойдулаахтарбытынан үөрэбит. Эһиги эмиэ сонуннаргытын күндү көрөөччүлэрбит үллэстин, биһиги ону ааҕан иһитинэриэхпит, өрөспүүбүлүкэ бүттүүнэ истэр көрөр биһигини. Билигин былаана эһиги ыытар илдьиттэргитин биһиги үөрэ-көтө ааҕан иһитинэрэбит. Манна көрөөччүлэрбит үтүө сарданан саҥа күнүнэн эҕэрдэ буолуохтун, ийэбин эҕэрдэлиибин бу саҥа үүммүт күнүнэн диэн биһиги көрөөччүбүт ыытар Муоматтан. Өссө баалар динне. Үтүө сарданан удачный куоракка олорор уолбутун Аммосов Николай Анатольевиһы Куоканы бүгүҥҥү төрөөбүт күҥүнэн эйигин эҕэрдэлииллэр, баҕарабыт сахал мааһыны кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри, үөрэ-көтө сырыт табыллыыны диэбиттэр. Эйигин истиҥник ис сүрэҕиттэн эҕэрдэлиир, лэр бары аймахтарын Сартантан эдьиийиҥ Наталья дьиэ кэргэнэ Наһаа үчүгэйдии. Ону тэҥэ Томпо оройуонун Мэҥэ Алдан орто оскуолатын 1979 сыллаахха бүтэрбиттэр ааттарыттан бииргэ үөрэммит Лена Иннокентьевна Маринаны уонна Егор Дмитриевич Кривошапкины бүгүн 60 саастарын туолбут үөрүүлээх күннэринэн эҕэрдэлиибит диэбиттэр доруобуйаны, дьолу, саргыны баҕарабыт диэн сүрдээх истиҥ эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Аха, дорооболорун бэйбэрэкээн иккис сааһын биһиги көрдүбүт. Олус үчүгэй чахчы сюрпризтаах астынныбыт артыыстар олус итэҕэлиилээхтик оонньууллар диэбиттэр. Дьэ, онто биһиги биллэн турар көрүөхпүт, сыаналыахпыт. Уонна эһиэхэ билиэт бэлэхтиэхпит. Бу билиэппитигэр биһиги хаһан барабыт диир буолахытына хассын көстөр диэ хайы Онон бу Центральный кинотеатрыгар сарсыҥҥы биһиги сеанска эһиэхэ бэлэх билиэт биэрэбит. Аха, ити алхас буолла була хассын эрэ буолбакка бу манна буолар көстөр болдьоҕо. Өр буолар сеп арарын бу биһиги бэлэхти туохпут сеанса хассын буолар буллабат да. А так билигин былаана көстө турар киинэлэрбит. Сөп, салгы былаана биһиги амтан рубрикабытыгар киирэбит. Күннэтэ дьэ толкуйдуубут тугу биһиги астааммыт чугас дьоммутун үөрдэбит диэн маныаха олус ураты уонна боростуой дьаабылыкалаах пирог эһиэхэ астаан көрдөрөбүт. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн мин эһиэхэ түргэнник астанар яблочный пирог астаан көрдөрүөм. Онно биһиэхэ икки килиэп наада, яблоко аҥаара, биир сымыыт, кыратык үүт, стакан түгэҕэр, саахар, кыратык туус уонна варенье. Яблокобытын кубиком кырбыыбыт. Яблоко аҥаара биир сымыыкка сөп буолар. Уонна ордубут килиэп тобохторуттан түргэнник сарсыарда киэн барарга пирог. Ханнык баҕары көрүҥ яблоко бассар. Наһаа кыра гыммакка улахан оҕустук Квадраттынан кырбастыыбыт. Килиэппитин эмиэ оннук же. Оҕускунан биир иһиккэ барытын кутабыт. Онно биир сымыыты кытта үүппүтүн холбуубут. Онтукайбытыгар кыратык туус. Онно биир чайный ложка сахар. Вилканан чуйдук буккуйабыт. Улахан чашка или кружка ылан бу яблокалаах хлебпытын иккиэннэрин бииргэ холбуу түһэн бараммыт угабыт. Уонна бу сымыттаах үппүтүн буккуйбут үрдүгэр ылан кутабыт. Кыратык килиэппит бу туохпутун үүппүтүн хымыыппытын иҥэриннин диэн манныккына түһэбит. Онна микроволновка билин киһи хабар микроволновка баара булу. Хаамай күстээх уотугар 2 мүнүүтэҕэ уган ылабыт. Хаамай күстээҕэр Түргэн яблочный пирогпут бэлэм буолла. Минньигэстик аһаа. Наһаа үчүгэй. Хассын ити дьаабылыкалаах пирогу эйги хасар дааҥҥа халыккыт буолан миһаныахпар отто биһигини кытта эмиэ салгы бииргэ буоларга була. Манна биһиги көрөөччүлэрбит эҕэрдэлэрин ыыталлар. Алмаас Анабара үлэлии сылдьар талахтаах уолаттарга эр бэрдэргэр эҕэрдэ РММ Орулит диэн биһиэхэ ыыталлар. Онон үлэһит уолаттарга истиҥ эҕэрдэ уонна бу үлэ үөрэх нэдиэлэтэ эһиэхэ ситиһиилээх буоллун диэн биһиги баҕарабыт. Ону тэҥэ үтүө сарсыарданан Чамайкым дьонугар диэн эмиэ манна эҕэрдэ ыыппыттар. Чамайкайларга эҕэрдэ болохтун. Оннук. Онтон бу кыһыммытын биһиги туораан, сандал сааспытыгар үктэнэн, хас биирдии киһи организмыгар витамин тиийбэтти. Авитаминоз диэн ааттыыллар. Холобура киһи һылайар, биитэр утуйуон баҕарар игин диэн. Маны буллаҕына туох диэн ааттыыллар этэй? Гиповитаминоз диэн киһи организмын дьайарын биһиги билэбит. Маныха була диетологтар туох диэн хүбэлииллэрий? Элбэхтэ холобура бу оҕуруот аһын сиэхтээхпит, биитэр фрукта игин диэн Хорохтор былаана олох тугу да иһиэххэ миэххэ наада эбэтэр витамин иһиэххэ наада диэн ону эмиэ биллэн турар быраастар үбэлээтэхтинэ биирдэ иһэр ордук диэн биһиги этэбит. Уопсайынан бу туһунан биһиги биирдэлээхпит Виктория Попова эһиэхэ бэлэмнээбит сюжетыгар. Киһи этигэр-сиинигэр витамин тиийбэтэ тарҕаммыт кыһалҕа. Ордук Сахабыт сирин олохтоохторугар. Айылҕабыт уһун, тымныы, хараҥа кыһыннаах, ону тэҥэ күн мөлтөхтүк тыгар буолан, Д витамин куруук киирбэт. Витамин тиийбэтигэр улахан болҕомто уурарбыт ирдэнэр. Маныаха бу уһун кыһыммыт кэнниттэн сандал саас кэлиитэ икки төгүл киһи этэ-сиинэ витамиҥҥэ наадыйар. Гиповитаминоз диэн киһи организмыгар биир эбэтэр онтон элбэх витамин тиийбэт буоллаҕына, дьыл кэмэ уларыйарыгар үөскүүр. Онтон дириҥээн бардаҕына авитаминозка кубулуйуон сөп. Авитаминоз киһи этигэр-сиинигэр биир да туһалаах эттик суоҕа буолар. Иккиэн киһи доруобуйатыгар охсуулаахтар. Ол курдук аҕыйах да витамин тиийбэтиттэн миэлэ хаанырар, тирии хаҕыланар, тыҥырах алдьанар, баттах күүскэ түһэр, харах кытарар, ууланар, сирэй иһэр, сүһүөх иһэн тахсар, санааҕа ылларыы буолар. Хаха киһитигэр балык эҥин иһин эҥиннээн уоннаттан кыҥы хаһааска маҕантан атыылаһан эҥин оттон нормально аһарабыт уонна хаппыыста эҥин хиэтчибит уонна та билигин аныгы үйэҕэ правильное питание диэн киирэрди онуттан тээкылларынан диетаны уонна кааһына этиһиини дьүөрэлээн аһыы сатыыбыт. Сандал сааспыт тиийэн кэллэ, онуоха эһиги авитаминостааччыгыт дуо? Аптека үлэлиибин, ол иһин авитаминостаабаппын. Овощи, фрукты, витамин D постоянно принимаем. Постоянно буолар буоллаха саас барыларыгар. Ону эн хайдах аһарын хатааччыгыный бэйэн? Капуста сиибин. Квашеная капуста самая полезная. Сорох кэмҥэ киһиэхэ битэмиин иҥмэт буолар эбит. Киһи өйө-санаата ыһыллыннаҕына, этин-сиинин былчыҥа күүрдэҕинэ, киһи хааныгар химическэй элеменэ кэһиллэр. Ол барыта ыарыы төрүөтэ буолар. Ордук куртах, оһоҕос, сахарнай диабеттаах дьоҥҥо битэмиин иҥэрэ ыарахан. Өскөтүн оҕуруот аһын, фруктаны аҕыйаҕы сиир буоллахха, органическай битэмииннэри эбиниэххэ сөп. Ол биллэн турар быраас хонтуруолунан. Биһиэхэ харыстыыр витамин С, витамин Д, омега-3 уонна Б бөлөх витаминнара. Витамин С көмөлөһөр дьайыыта иммунитеппытын үрдэтэр, хамсык, дьаҥ ыарыттан харыстыыр, хааны уотар, тымыры бөҕөргөтөр уонна хаан сытыйыытын аһыйыытыттан онтон эмиэ харыстыыр. Витамин Д күн битэмиинэ наар үөрэр, көтөр буоларбытыгар дофамин гормону хамсатан витамин D онно көмөлөһөр уонна уҥуохпутун кытаатыннарар, бөҕөргөтөр, сүрэххэ тирэх буолар. Омега-3 өскөтүн наар биһиги эт эрэ аалыгынан олорор буоллахпытына, балыкпытын балыкпыт рационбутугар суох буоллаҕына, онно биһиэхэ мэйиибит, сүрэхпит үлэлиирэ эмиэ мөлтүүр. Бу бөлөх витамин биһиэхэ нервнай системабыт сайдарыгар көмөлөһөр эбит. Онно эмиэ аска аҕыйах баар буолуон сөп. Чэгиэн чөл туруктаах буоларга дьыл кэмиттэн эрэ буолбакка, өрүү оҕуруот аһын, сөптөөх витамини талан иҥэмтэлээхтик аһыырга дьулуһун. Виктория Попова, Андрей Лазарев, Андрей Секретов, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ ити курдук. Олус үчүгэй сюжет. Чахчы даҕаны биһиэхэ инники олус диэн элбэх витаминнэр тиийбэттэр киһи доруобуйатыгар. Маныаха булаан ити холобур маннык эм курдук витамин үрдүгэр түспэккэ сөптөөхтүк аһатахпытына биллэн турар биһиги доруобуйабытыгар олус диэн иҥэмтиэлээх араас элбэх элеменнэр, витаминнэр сайдаллар, киирэллэр диэн этиэххэ наада буолар. Онон сөптөөх аһылык бу чөл олох төрдө диэн этиэххэ наада буолар дии. Биллэн турар онно кытаанах доруобуйа, онтон эмиэ астан олус диэн улахан оруоллаах, онно суолталаах диэн этиэххэ наада буолар. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит WhatsApp ыытаҕыт, биһиги үөрэ-көтө түргэнник тиксэрэргэ эһиэхэ тиэтэйэбит. Ол курдук сааскы маныгы күнүнэн эҕэрдэ диэбит оҕолорбор Дианалаах Дархаҥҥа үтүө күнү баҕарабыт, онно ситиһиини диэбиттэр. Олус үчүгэй. Ойор күннээх орто дойдуга күлүмүрдүү тыгар күндү күммүт, күндүлүүр уйгутун көрсөнмүт, дьоллонобут, махтал баргытыгар ылыныахха махталлаахтык саҥа үүммүт күнэн диэн биһиги көрөөччүбүт сүрдээх сүдүк бэйэтэ суруйбут хоһоонунан бу биһиги үтүө сардабытын киэргэтэр. Онтон киһи бу араас сиргэ сылдьан баран өйдөбүнньүк гына туох эмит сувенир аҕалааччы дии. Эн оннук гынаргын сөбүлүүгүн дуу? Сөбүлүүбүн диэн этиэххэ наада буолар, аха. Тоҕо диэтэххэ буллаҕына киһи өйдүүр булайбын маннык наһаа да кэрэтик баран кэлбитим игин диэ курдук холобур дии. Онон миһаныхпар үгүс дьон дьоҥҥо даҕаны киирдэххэ холобур ити холодильниктарыгар баар буолааччыбыт да элбэх баайы магнит холобур араас дойдуттан Турция буоллун, Москва буоллун дэ. Онон кэһии даҕалар дьон эмиэ үгүстэр диэн этиэххэ наада буолар дии. Антон биһиги буллаҕына мин бу диэн эттэххэ холобур бу атын куораттарынан дойдуларынан эрэ буолбакка Хахабыт сиргэр күлэдиэххэ наһаа сөп диэн этиэххэ наада буолар. Хэп холору сайын трип диэн биэрине биһиги бу хайын устууппут, өссө даҕаны ол салҕаныахтаах. Маныаха буллаҕына бу биэриибит биһиэхэ дебют года диэн дебют года диэн номинация буолбута сөп. Маныаха буллаҕына Сунтаар улугар тиийпэр дьэ бу Кэппэндээйи биллэн турар тууһунан биллэрди. Манна дьэ тууһу хостууллар уонна үксүн балыксыттар бу балык тууһуурга эгин маннык туттар буолуохтана аны билигин биһиги аһыыр аспытыгар туттар тууһу оҥороллор. Онуттан бу биһиги биэрибитигэр онно барыта үрдэ сүдүк бар биһиги чөбайт кэпсээппит, көрдөрбүппүт диэн этиэххэ наада буолар. Маны таһалгы билигин биһиги бу хассарда Сунтаар Кэмпэндээйитигэр тиийэбит. Хаһаайка саамай киэҥ сырдык хоһун үлэлиир сир оҥостон, бу курдук сарсыардаттан күн солото суох. Соторутааҕыта сеттон сааһын туолбут Валентина Николаевна бэт мындыр, сылык, мааны киһи. Кини дойдутун айылҕатын баайын, доруобуйаны чөллүүргэ сүбэлиирин ааһан, сыал-сорук оҥостон, үлэ-хамнас гынан, бу курдук бары өттүнэн туһалаах Кэмпэндээйиттэн доруобуйа бэлэҕэ диэн нобуордары оҥорор. Туой бу. Оны бола жеселити холбаамын бонда хырай ырастанар оҥорбутум бу. Эмтээх туус уонна бадарааннаах, бадарааннаах күөмэйгэ үчүгэй, ону кытта атахха ванна оҥоруохха хылааны барда ааһар манна. Арапа бар ди. Арапа бар. Калийдаах, железолаах, йодтаах араһаны бары үөрэппиттэрэ, элбэхтэ кэлэн үөрэппиттэрэ бу күөлү. Оны булан бартыгар туһалаах мантар балана хаамай үчүгэйдин күөмэй ыарыытыгар үчүгэй. Маны уунан ууну эбэҥҥин хайҕанаҕын. Мунуларын бартын били оттон тохтулар билиҥҥи ыарыы бириэмэтигэр. Билигин ордук ковид ыарыы элбээбит кэмигэр аһааҕырбыт доруобуйаны чөллүүргэ бэйэбитигэр үүнэр оту-маһы туһанар ордук. Сэбирдэх, отон, харыйа, бэс иннэтэ, тэтиҥ хатырыга барыта туһалаах. Валентина Николаевна кэмин-дэмин тутуһан, дьэ итилэри хомуйан туһанар. Киппиндэй тайҕа чайа диэн ааттаах чай. Элбэх астаахтаах эбит. Бу туох иҥнэлэри аһыталларый? Бу бэс уонна туох харыйа? Харыйа. Ылаҥын ити ууга кутаҥын көнөрөҕүн, онтон хасырды тураҥын ууран бараҥын ону иһэҕин. Барытыгар хааныҥ убуур уонна туоҕуҥ очоҕоһуҥ ырастанар. Бу сына бу тэтиҥ билигин аһара дьэ били туһаныллар буолла ээ. Бу хатырга болан бу мантайын болана хаамай эмтээх истэххэ амастан хабаккай баайамтаннах оччотоһуох курдук агана баран начаасааһан хаалар. Хаамай эмтээх диэн тохтуулар туруллар. Аны туран бэйэтэ толкуйдаан ыарыыны мүлүрүтэр, илиини-атаҕы эрчийэр араас туһалаах маллары оҥорор. Туһанар дьон доруобуйалара тупсубутун, ыарыылара мүлүрүйбүтүн, бэл оннооҕор букатын да ааспытын туһунан этэллэрин истиэххэ сөп. Тэтиҥ маһа хаамай эмтээх диэн ити бассаапка кэлбитэ туону хаһыакка оһоруллубута. Онон били бэйэм тохтаамын маннык наборум токуйдаамын. Мантайын маҕа таххан туоххан массажтыгын уһунун балана маннык кынан массажтыгын маннык били хондуроска мантайын балана илиигэ маннык кынан маннык кынан тарбахтарга тарбахтарга сүһүөхтэргэ бу була тарбаххар точкаларын булаҥын маннык туохтугун биэҕэ сиэлит хостонор манна Кини туоһатын туһунан элбэхтэ хаһыкка хоруйбуттара, атахха наһаа үчүгэй буолуо дии санаабым, стелька оҥорбутум бастаан. Дьэ бу стелька туохха көмөлөөҕүй? Сиигин олорор уонна туохтуур минераллаах буолар. Онтон киирэн оттон туохтуур доруобуйаҕын бөҕөргөтөр. Маны булан ол бэйэм токуйдаабым маны киһи илиитэ уонна атаҕын тобуга ыалдьар ол иһин онно диэн анаан оҥорбутум. Быйыл маннык токуйдаабытым бу. Бу массажкалаан тыай балана хорҕолор кыра гына иккилиини тутталлар ону. Киһи оту үрэхтээх буолар, дьаныардаах буолар тугу баҕары оҥоруон сөп. Кэмпэндээйиттэн доруобуйа бэлэҕэ нобуору түбэстэххитинэ хайаан да ылыҥ, тускутугар туһаныҥ. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Ольга Захарова, Радомир Сергеев. Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт үтүө сырдынан. Ил Дархан санкция кэмигэр регион экономическай сайдыытын мөлтөппөт уонна нэһилиэнньэни өйүүр туһунан сыалы-соругу бырабыыталыстыбаҕа туһаайда. Бу уустук кэмҥэ дьоҕус уонна орто бизнеһи таарыйар административнай хааччахтары тохтотуохтара, үлэ миэстэтин аччаппатах тэрилтэлэргэ итиэннэ нэһилиэнньэҕэ эбии көмөнү тэрийиэхтэрэ. Бу туһунан Айсен Николаев санкция кэмигэр экономика туруктаах буолуутун тула тэриллибит суһал штаб мунньаҕар эттэ. Олоҕу-дьаһаҕы хааччыйар тэрилтэлэр уонна экономика уйаҥ салаата харгыһа суох үлэлииллэригэр анал былааны тобуллулар. Нэһилиэнньэ дохуоттаах буоларын туһугар муус устар маҥнайгы күнүттэн бюджет үлэһиттэрин кэккэ категориятыгар хамнаһы алта сылай биэс бырыһыанынан үрдэтиэхтэрэ. Маны сэргэ тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар чуолаан үүт атыылаһыллар сыанатын үрдэтэргэ Ил Дархан соруйда. Ол эбэтэр судаарыстыба биир киилэ үүккэ көрөр көмө харчытын уонна соҕотуопкалыыр тэрилтэ бэйэтин өттүгэр угар өлүүтүн улаатыннаран биэриэхтэрэ. Биир улахан боппуруос бу дьон миэстэтигэр дохуоттаах буолуутугар бу үүт сыанатын үрдэтээһин боппуруоһун. холоро турурта. Онон биһиэхэ билигин куруйса замприпын Михаил Викторович бу частарга бу бириэмэҕэ билигин ити вопроһу кэпсэтиэхтээхпит уонна тэтии быһыытынан киллэриэхпит Ил Дархаҥҥа, оперативный штабка. Онон уопсайынан бу антикризисный мероприятие биһи бу агропромышленный комплекс өттүттэн бэйэбит эмиэ оҥордубут. Кулун тутарый 15-гер Саха автономиятын 100 сылын көрсө ыытыллыахтаах бэлиэ тэрээһиннэри бар дьоҥҥо билиһиннэриэхтэрэ. Презентацияҕа улуус представителлэрэ видео сибээһинэн холбонон миэстэтигэр туох үлэ барарын биллэриэхтэрэ. Итини тэҥэ тэрээһиҥҥэ Саха АССР 100 сыла диэн суруктаах киин баан анаан таһаарбыт үрүҥ көмүс манньыатын уонна эмиэ инник тиэмэлээх баан картатын көрдөрүөхтэрэ. Өссө түөскэ кэтиллэр үбүлүйдээх бэлиэни таһаарыахтара. Дьокуускайга Россия паралимпийцтарын өйүүр флешмобу тэрийдилэр. Санаттахха, олунньу ыйга дойдулар икки ардыларынааҕы Олимпийскай комитет спортивнай федерацияларга Россия уонна Белоруссия атлеттарын күрэхтэһиигэ киллэрбэт туһунан сүбэлээбитэ. Ол түмүгэр Кытайга Пекин куоракка бастаан утаа икки дойду күрэхтэһээччилэрин кытыннарбаттарын иһитиннэрэн тураллар. 17 чаас кэннэ Паралимпиадаҕа киллэрбэт быһаарыны ылыммыттара. Барыта Россия Украинаҕа тус сыаллаах операцияны ыытарыгар тирэҕирбитэ. Ол иһин дойдубут салалтата сөптөөх быһаарыныыны ылла. Ханты-Мансийск куоракка алта көрүҥҥэ Паралимпиаданы тэрийиэхтэрэ. Онно 70-тан тахса спортсмен күрэхтэһиэҕэ. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ботаническай саадын үлэһиттэрэ сааскы ыһыыга анаан үүнээйи араскытын тартараллар. Тохсунньу 25-ис күнүгэр олордуллубут биэрэс, дьэдьэн уонна эустома, петуния сибэккилэр уктара быган, кыра иһиттэргэ көһөрбүттэрэ. Саад үлэһиттэрэ бу саас 5000 араскыны олордуохтара. Мантан тыһыынчата оҕуруот аһа буолар, уоннааҕыта түөрдүөн араас сибэкки эгэлгэ көрүҥэ. Ону ыам ыйыттан саҕалаан нэһилиэнньэҕэ атыылыахтара. Уопуттаах үлэһиттэр сүбэлииллэринэн, хайа да үүнээйи сууккаҕа 14 чаас сырдык туруохтаах. Силис тартарар кэмҥэ дьиэ иһэ 25 градус сылаас буолуохтаах. Ону тэҥэ сиэмэлээх буору кэмиттэн кэмигэр көбүтэн биэрэр, ууну халыччы буолбакка, ардахтан кутар ордук. Бастаан онтон биһи буорбутун күһүн бэлэмниибит. Аны киллэрэммит ириэрэн, дьааһыктарга кутан баран бастаан маннык обработкалыыбыт. Онтон уже ыһан саҕалыыбыт. Холобура, дьэдьэни ыһарга, дьэдьэни уонна эустоманы ыһарга маннык көмпөппүт, үрдүгэр буор үрдүгэр ыраһабыт. Бастаан олордорго туох арааны туох стимулятордары туттуохха сөп. Холобура, НБ диэн эбэтэр энергия диэннэри туттан иһин сиэмэни ыһатын обработкалыахха сөп. Онно постоянно уутун кутарга сииктээх буолуохтаах, кууруохтаах. Сарсыардааҥы сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Өссө төгүлүүмүт үтүө сырданын күндү көрөөччүлэрбит бүгүн бэнидиэлник күн кулун тутар 14 күнэ. Онтон бу саҥа күн барыгытыгар ситиһиилээх буоларыгар баҕарабыт. Бүгүҥҥү күнтэн бу хассыадаттан үлэҕэ, үөрэххэ бараары биһини көрө олорор көрөөччүлэрбитигэр итии сиҥэҕэрдэбитин тиэрдибит уонна биһиги хаҕас эпииргэ үлэлиибит. WhatsApp нүмербитин санатабын. Ол курдук аҕыс 914 219 22 62 нөмергэ бэйэҕит иһитиннэриилэргитин, сарсыардааҥы сонуннаргытын, эһиги нэһилиэккитигэр, улуускутугар, бу дьиэ кэргэҥҥитигэр туох буола турарын биһигинин үллэһиннэххитинэ үөрэ-көтө ааҕан иһитиннэриэхпит. Күн устата биһиги ханаалбытын кытта бииргэ буолун, эйгэ биэриини 12 час 15 мүнүүтэҕэ көттүтүмэн күндү көрөөччүлэрбит бүгүн эйгэ биэриигэ электроннай ипотеканы биир күнүнэн хайдах оҥорору уонна тутулла турар дьиэҕэ өлүүлээн кыттыыга республика олохтоохторугар көдьүүстээх саҥа сүүрээн туһунан Росреестр эксперт-специалиһа кэпсиэҕэ. Ипотека билиҥҥи кэмҥэ туругун, итиэннэ ханнык ипотека билигин үлэлиирин туһунан Сенчури Хүрбэ биир премиум хамсаабат баай-дуол агентствотын үлэһиттэрэ эһиэхэ билиһиннэриэхтэрэ. Коррупцияны уонна үп-харчы эйгэтигэр сокуону кэһиини утары үлэлиир управление туһунан биир идэлээх Ольга Пухова эһиэхэ сырдатыаҕа бүгүҥҥү биэритигэр 12 час 15 мүнүүтэҕэ быһа эфиргэ онон ыйытыыларгытын эмиэ кыбыстыбакка харса суох ыытаарыҥ. Онтон бу былырын сайын Дьулус баһаар уота бу киэҥ иэҥнээхтик улахан сири хабан үгүс хоромньуну таһаарбыта дии бары бэркэ диэн билэбит. Онно бу үгүс киһи бэйэтэ баҕа өттүнэн манна кыттыыны ылбыттара, волонтердар даҕаны бааллар этэ уонна Үгүс киһиттэн бу нэһилиэнньэттэн улуустартан бэйэтин кылаатын киллэрсибитэ диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. Биллэн турар, хас биирдии киһи туора туран хаалбатаҕа, биир дойдулаахтарбытыгар биһиги чахчы даҕаны махтанабыт уонна дойдутугар бэриниилээх дьон бу эдэриттэн эмэнигэр тиийэ бары бу алдьархайы утары охсуһарга күүскэ үлэлээбит. Маныаха буллаҕына бу баһаарга көмөлөөн баҕалаахтар штабтара арыллан, эрдэттэн бэлэмнээн экспресс курстары ыытта. Ол туһунан биһиги биирдэлээхпит Нюргена Егорова эһиэхэ сырдатар. Как бы тянуть мотопомпу, подавать воду не всегда есть возможность. Поэтому всегда оценивайте, какой пожар, что именно вам пригодится. Улан Үдэттэн уонна Москваттан анаан-минээн баһаарга хаһыс да сылларын үлэлэһэ сылдьар исписэлиистэр үс күннээх куурсу ыытан бардылар. Үөрэтиигэ айылҕа баһаарын утары охсуһар баҕалаахтар сырыттылар. Именно доброволецтар кытта үлэлииргэ уже үөрэхтээх бэйэлэри баҕаларынан үлэлии сылдьар дьоннор уже уонтан тахалы сыл үлэлииллэр, үчүгэй улахан опыттаахтар эбит, бэйэлэрэ методичка бөҕөлөөхтөр. Манна биһиэхэ оборудование бөтөн аҕаллылар, методичка бөтөн аҕаллылар. Инньэ гынан биһи кыра маннык база курдук оҥорон баран, бу мантан саҕалаан уже гражданскай дьону, боростуой дьону баһаары умуллар, хайдах умулларарга, уна безопасно сылдьарга игин үөрэтээр гынабыт. Факультет лесного комплекса преподаватели буоламмын бу миэхэ интерес биллэрэр, ол тохтуун били. Бэйэм личный интерес битте, онно бу баһаар кыттыбатам, былырыын кыттыбатам, например, улэһин бу хайын кыттаарыбын, либо если ыңырдахтарына кыттар курдук кэлэн көрөөрүбүн, билээрибин, уопсайынан хайдах туох үлэлиирин диэн. Бастакы курска министиэристибэлэртэн уонна биэдэмистибэлэртэн үөрэх кыһаларын бэрэстэбиитэллэрэ кыттыыны ыллылар. Экспресс үөрэххэ сэрэхтээх буолуу техникэтин, айылҕа баһаарын туһунан хантан билиэххэ сөбүн, ким туохха эппиэттиирин, юридическай өттүн быһаарсыыга сиһилии кэпсээн анал оборудованиеҕа көрдөрөн биэрдилэр. Работа на ландшафтных пожарах требует квалификации, требует большого количества знаний. За много лет работы, а я занимаюсь проблемой пожаров 12 лет, и я практикующий пожарный, на моем счету несколько сотен тушений пожаров по всей стране, мы разработали такой формат преподавания материала, чтобы было легко и понятно основные вещи любому человеку, вне зависимости от его предыдущего жизненного опыта, возраста или склада ума. Специалистер боростуойдук өйдөнөр гына кэпсээтилэр. Онон курсу ааспыттар миэстэтигэр тиийэн атын баҕалаахтары үөрэтиэхтэрин, билиилэрин көрүүлэрин үллэстиэхтэрин сөп буолла. Опыт сайыҥҥы опыт көрдөрөрүнэн бэлэм добровольство бараллара үрдээх сэрэхтээх. Ол иһин добровольскай этэрээттэр бэлэм буолалларын курдук уонна профессиональнай баһаар умулларааччыларга тэҥҥэ үлэлэһэллэригэр сөп түбэһэннэрэ курдук бу курстар бараллар. Баһаар утары тэриллибит ыстаап баҕалаахтары кытта үлэлэһэр маннык хабааннаах анал курстары инникитин да ыытар былааннаах. Онтон бастакы үөрэҕи ааспыттар ылыммыт билиилэрэ улахан баһаарга көмөлөөх буолара саарбаҕа суох. Нургана Егорова, Дмитрий Тымыров, Григорий Николаев. Саҥа күн. Онтон чуорааннары үөрэтии компанология, онтон хомуйуу коллекциялаһан компанофилия дэнэр. Компанофилия туһунан Сардана Худайгиза бэлэмнээбит сюжетыгар салгыы көрүөҕүҥ. Биирдии киһи хайа баҕарыа. Туспа интэриэстээх, сөбүлүүр дьарыктаах буолар. Ол курдук биһиги дьиэ кэргэн компанологияны интэриэһиргиибит. Компанология диэн тугуй? Өйдөөн истиэххэриҥ эрэ. Компанология диэн чуорааннары, чуораанчыктары үөрэтиэбит буоллаҕына, анаан-минээн мунньуу, хомуйуу компанофилия дэнэр. Компанофилия бастаан Европаҕа саҕаламмыт. Россия историятыгар саамай улахан коллекциялаах киһинэн Александр Кованько биллэр. Кини Хүрбэһис үйэ саҥатыгар мунньубут сэттэ сүүстэн тахса чуорааннаах коллекцията билигин Эрмитажка турар. Оттон билигин чуорааннары мунньунан дьарыгырар киһи аан дойду үрдүнэн элбэх. Хайа да дойдуга тиийдэххэ, араас темалаах, быһыылаах, талбыт материалтан оҥоһуллубут сувенирнай чуорааннары көрүөххэ, булуохха сөп. Чуораан музыкальный инструмент куполыгар тылаах сылан тыс таһаарар. Элбэх-элбэх тыһыынча сыл анараа түгэр бар буолбут. Бастаан чуорааны мастан оҥороллор эбит. Биир коллекциябытыгар Jordan чуораан баар. Коллекцияларбыт кыра да буоллар интэриэһинэй чуораанчыктаахпыт. Бары тустууна дарҕаныхта Хас биирдии чуораан атын-атыннык тыаһыыр. Бу чуораан Литваттан кэлбит. Биһиэхэ Атын дойдуттан кэлбит чуораанчык 12 балл. Индия, Китайя, Кытай, Турция, Камбоджа, Вьетнам, Египет, Франция, Италия, Литва, Дубай. Бу ыраах Камбоджаттан кэлбит. Биэхэ манна кыйгуардаах чуораан баалла. Бу аттаах, бу слоннаах, козалаах, бу обезьянелэр. Чуораанчыктарбыт араас размердаахтар. Самый улахан бу, самый кракый бу. Манан бии кэпсээммиппитэ дьарыктаах, интерестээх буоллун. Болҕомтоҕут иһин махтанабыт. Саха сирэ хаһыат уонна Эдэр саас.ру сайт итиэннэ Емельян Ярославский атынан Саха түмэлэ холбоһук бырайыактара. Бар үйэлээх мал өбүгэм ситимэ диэн хаартысканан уонна видеонан күрэх биллэрдилэр. Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Виктория Попова бэлэмнээбит сюжетыгар. Үйэлэртэн үйэлэргэ бэриллэн түҥ былыргаттан кэлбит дьиэ кэргэн реликвиятын харайа сылдьар дьоҥҥо үйэтитэргэ олус үчүгэй түгэн көһүннэ. Ол курдук быйыл республикабыт төрүттэммитэ 100 сылыгар, ону тэҥэ республикабытыгар Ийэ сыла, Арассыыйаҕа культурнай нэһилиэстибэ сыла биллэриллибитинэн, Үйэлээх мал өбүгэм ситимэ куонкурус саҕаланна. Бу куонкурус өбүгэ үгэһин, сиэрин-туомун, туттубут малын-сабын кэнчээри ыччат билэригэр-көрөрүгэр, харыстаан илдьэ сылдьарыгар ананар. Бу буолан хас биирдии ыалга харалла сытар реликвия диэххэ, туох эрэ бу эбэлэриттэн, эһэлэриттэн кэлбит маллары бу биһиги хаһыакка бүгүн бүтэһик страницабытыгар бэчээттээтибит. Ол конкурс хайдах буолуохтааҕын туһунан. Манна онтон бу конкурспут биһиги этэбит видеонан уонна хаартысканнан буолар. Ол курдук видеоҕа 3 мүнүүтэҕэ диэри видеоҕа бу ханнык малы хантан ылбыккыт туһунан, ол үйэлээх малгыт бу эһээттэн эбээттэн кэлбитин туһунан кэпсиэххитин сөп. Уонна хаартысканнан биллэн туран 5-3 хаартыскаҕа диэри эмиэ оннук хаартысканнан кэпсиэххэ сөп уонна хуругунан биллэн турар. Урут уруккаттан үгүс саха дьоно өбүгэлэриттэн хаалбыт малы Ярославскай аатынан Дьокуускай куорат музейыгар туттаран, бэлэх уунар үтүө үгэстээх. Ол курдук бу күрэххэ киирбит маллары музей бэйэтин коллекциятыгар хаалларан үйэтитиэн сөп. Конкурспут Саха сирин үрдүнэн буолуоҕа уонна бу үйэлээх мал конкурска кыттыбыт предметтэр биһиги сайтпытыгар киириэхтэрэ. Ол онно специальный рубрика бар буолуоҕа бу үйэлээх мал диэн. Уонна кэлин бу кырдьык интэриэһинэй үчүгэй экспонаттар баар буолуохтара, биһиги ол экспонаттары ылыахпытын сөп музейга уонна музейга көрдөрүөхпүтүн сөп. Онтон биллэрин курдук биһи Саха сиригэр дьон музейга элбэх малы туттарар, ол курдук олус интэриэһинэй экспонаттар бааллар биһиэхэ. Ол экспонаттары биһи көрөн, харайан, үөрэтэн, үйэлэргэ үйэтитэбит уонна кэлэр көлүөнэҕэ хаалларабыт. Онтон бэлэх курдук буолан сөп, онтон сорох маллары биһиги атылыһабыт. Ол онно быйыл государство биһиэхэ правительство хаччы көрдө, быйыл ол оннук көрүллүөҕэ. Онтон эбэтэр бэлэхтиэхтэрин сөп, бу маннык бэлэх эмиэ элбэх. Уонна биһиги бу бу кэлбит экспонаттары үөрэтэбит, чинчийэбит уонна ыраастаан хомуйан хаалларабыт үйэлэргэ. Куонкуруска кыттарга экраҥҥа көстөр нүөмэргэ, ону тэҥэ электроннай аадырыска «Үйэлээх мал, өбүгэм ситимэ» диэн ыйан ыытаҕыт. Куонкурус кыттааччыта сааһынан хааччаҕа суох. Урут түмэлгэ туттара сылдьыбыт мал күрэххэ кыттыбат. Бу ирдэбилэ диэн онтон видеота хытыары буолуохтаах. Бу формакка хөп түбэһиннэрэн уонна буоллаҕына бу хааскалар эппитим курдук биэс ахсааҥҥыттан элбэҕи ылбаппыт, тоойо наһаа элбэх хааскалар эмиэ биир малтан кэлбэт буоллахтара дии. Уонна оттон биллэн турар бу кыра кэпсээннээх буолуохтаах, хуругунан буоллун эбэтэр видеонан буоллун уонна биллэн турар кыттааччы, конкурска кыттааччы төлөпүөнэ аата хуола чуолкай буолуохтаах. Бу Саха Республикатын 100 сылыгар сыһыаннаах мал диэн номинациялаахпыт, реликвия диэн бу хас сүүстэн элбэх саастаах мал буолуон сөп. Уонна биллэн турар бу конкурс түмүгүн хайдах быһаараҕат эбит диир буоллаххына, конкурс түмүгүн анал жюри быһаарыаҕа, биһи Емельян Ярославскай аатынан музейы кытта бииргэ үлэлэһэ сылдьабыт. Уонна өссө Эдэр саас сайтка куоластааһын буолуоҕа муус устар 8-12 күннэригэр. Онно бука баһаалыста эһигини кыттыҥ диэн көрөөччүлэргэ ыҥырыам этэ. Дьиэ кэргэҥҥит норуот историятыгар, култууратыгар быстыбат ситимнээх, киэҥ суолталаах куонкуруска көхтөөх кыттыыны ылыҥ. Хаартысканы эбэтэр видеону муус устар сэттэ күнүгэр диэри ыытаҕыт. Виктория Попова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Көрөөччүт бу WhatsApp-ытыгар дэҕэ чөйөҕөрдытыныыппыт ол курдук баргытыр үтүө сарсыарданан бүгүн күндү кыыспытын Мира Старостинаны төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт үрдүк ситиһиилэри уонна алмаас курдук кытаанах доруобуйаны эҕэрдэни кытта ийэҥ, аҕаҥ уонна балтыҥ, быраатыҥ диэн сүрдээх дьигэҕэрлэрин ыыппыттар. Биһиги ардаҕа кыттыһыбыт чахчы доруобуйа баар былаана туох барыта баар буолуоҕа. Онтон харчыны уурууга улахан бырыһыан диэн тугуй диэн бу үтүө сарда үгүс киһи мунаахсыйар буолуохтаах. Маныаха биһиги ыалдьыттаах олоробут. Биһиэхэ бүгүн студияҕа ыалдьыттыы кэлэн олорор Алгыс кредит тэрилтэ толорооччу директора Ольга Прокопьева. Үтүө сарданан. Дьэрэн билигин харчыны ууруну бырыһыан үрдээн турар диэн биһиги билэбит. Бу хантан тахсарый, тоҕо, хаһан баһалсыбыт туһунан кэпсээрэ. Сөп. Биһиги тэрилтэбит бары куруук кэпсиирбит курдук Центральный банк Россия киин баана биһини контроллуур. Бу Россия киин бааныгар ключевой ставка диэн бар. Бу ключевой ставканан Россия киин баана атын харчынан үлэлиир тэрилтэлэргэ бу ключевой ставканан атын тэрилтэлэр кинилэртэн биле оптомалар курдук буолаллар сөп. Ол аата бу ключевой ставка билин сүрбэ барыһыҥҥа тэҥнэнэн турар. Ону булааны биһиги тэрилтэбит урунууга хүрбэкки барыһыннаах уруну программатан арыйан билигин тоҕоостоох кэм диэн этиэхпин баҕарабын. Ол иһин булааны билигин харчыны хайдах ханабытый, харчыны ханна гынабытый, дьиэ далабыт туу, туга гынабыт туу диэн вопроска мунаахсыйа сылдьар буоллахха, бу маннык бырыһыҥҥа уурдаран диэн ыҥырыам этэ. Аха, онто типа бырыһы дүрдээн турар диэтибитти. Бу уларыйан сөп туох, кытчыан иһин сөп туох. Ити булааны барыта билигин бу экономикабыт туругуттан тутулуктаах. Аны бу ключевой ставканы эрдэ алты неделя буола-буола көрөллөр этэ. Ол аты түһэрэллэр, тутааралар диэн көрөллөр этэ. Онтон ити киин бан. Онтон билигин 10 күн буола-буола көрөллөр. Билигин булааны кулун тутар хүрбэ үс күнүгэр көрүллүөхтээх, онуоха диэри пока үрдээн турар. Онтон намтыыр түгэнигэр хин биир наһаа онук резко түһэн хаалыһуоҕа, 18 бырыһыҥҥа ыйын диэри түһүөҕэ. Бу уурдарыыга уурдарыахтарын баҕарар дьоннорго 18 бырыһыҥҥа ыйын тиийиэн сөп бу. Мана чопчулуоххар этиһэтте бырыһын ключевой диэтин батта. Хүрбэ бырыһын. Э хүрбэ бырыһын да. Э чоҕона хас бырыһыҥҥа мин урдарабын эһиэхэ? Хүрбэкки бырыһыҥҥа урдараҕын. Хүрбэ бырыһын эһиэхэ буллаҕына хүрбэкки бырыһыҥҥа урдарабын диye болдьохтоох туу эбэтэр. Онну булаана 10 тыһыынчаттан саҕалаан урдарыаххын сөп. Болдьох кэмэ 13 ыйга диэри. Ол аата биир сыл уонна биир ый. Онтон олох ола ыксаатахха үс ыйынан бу маны урбу хаччыгын устун ылыаххын сөп. Оччоҕуна хүрбэкки бырыһын эйиэхэ ааҕыллан эбиллэн биэрэр. Дьэ бу саамай сүрүн уратыгыт тугуй? Тоҕо биһиги чуолаан бу алгыс кредити талыахтаахпытый? Аха, аргыс кредит Саха сиригэр үлэлиир. Бу былаана, ол аата бу Саха сиригэр эрэ үлэлиир, ол аата кини нууччалыы хаччынан рублинан эрэ үлэлиир. Долларынан оннук маннык акция облигацияны ону биһиги оннук оннугунан үлэлээбиппит. Биһиги куруук кэпсиирбит курдук биһиги Хахабы сирин олохтоохторугар икки өҥөнү оҥоробут. Ол аата биһиэхэ харчыны бырыһыҥҥа уурдараллар, эбэтэр төттөрүтүн иэс ылаллар. Бу иэс биэрээччилэр, иэс биэрэрбитигэр биһиги бу дьоннорбутун барытын үөрэтэбит. Бу иэс ылар дьоннор барыта саха дьоннор буолаллар, саха сиригэр үлэлиир, саха сиригэр олорор дьоннор. Ол аата кинилэр атын дойдуга иин таххабаттар, кинилэр манна биһи биһи испитигэр үлэлиир. Бу бары бары бэйэ-бэйэбитин билэр билсэр дьоммут буолан хаалаллар сөп. Онно бу иэс ылар киһини биһи хайаан даҕаны үөрэтэбит. Кини кредитин сүрэтин көрөбүт, кини хайдах дохуоттааҕын көрөбүт, кини хайдах атаан төлүөн сөптөөҕүн көрөбүт. Тояхана бу иэс ылааччы киһи уурдарбыт дьоннор иннилэригэр кини эппиэтинэстээх буолар. Холобура биир эмит киһи атаан төлөөбөтөҕүнэ бу уурдарыммыт киһи атаан хачытан ылбат буолуон сөп. Но биһиэхэ бу аҕыс сыл үлэлээтибит, аҕыс сыл иһигэр олоннук ол оннук хаһан да буолбатаҕа. Куруук биһиги уурдарбыт дьоннорбутугар биэрэбит, иэс талбыт дьоннорбуту куруук үлэлэһэн тэҥҥэ маннык үчүгэйдик көрө олоруппарт. Ото уурдарыы диэн хайдар орох дьон эмиэ иһин биир долгуйар биллэн турар. Биллэн турар Төһө маннык барыстааҕый мин бу уурдарар киһиэхэ? Оттон Уонна хайдар маннык били уурдарар буллахпына эһиэхэ тиийиэхпин наада буолар холбура ол эбии уурдара дуу иин холбура билсэ. Биллэн Биллэн турар, итинник боппуруостар баар буолаллара итинник тоҕоостоох, тоойохно хайа хас баҕар киһи, ханнык баҕар киһи толкуйдуохтаах, ханнык баҕар киһи бэйэтэ анализтаан көрүөхтээх сөп. Ону бу аргыс кредит ырыынакка үлэлээбитэ ахсыс сыла буолар бу кулун тутар сүбэ үс күнүгэр. Биһиги бу, бу кэм устата 10, 10 офистаахпыт, 10 тыһыынчаттан тахха киһи пайщиктаахпыт. Бу дьоннор бары биһиэхэ эрэнэннэр, биһини кытары тэҥҥэ үлэлээннэр, сыалларын баҕа санааларын толороллор. Итинник биһи эмиэ вопрос бөҕөтө оҥоробут, ону бу тоҕо биһин талаҕатый диэн. Кинилэр буолан Сөбүлүүллэр биһиги сахалыы саҥарарбыт иһин, биһиги сахалыы тэрилтэ буоларбыт иһин, уонна биһиги түргэнник дьоҥҥо бартыр көмө буоларбытыгар. Ону таһынан интернет наһаа сырдан турар, ол иһин дьоннор биһиэхэ кэлбэккэлэр эрэ кэлбэккэлэр эрээри онлайн арыйыахтарын сөп договору. Олох бу биир чопчу бу баччара сумма хаччыны ууран уурдараҕыт диэн оннук туох эмит хааччах игин баар дуох уурдарах маар буолпунан төһө сумматтан саҕалыктаахпын? Араһанай программалар баалар биир тыһыынчата саҕалан уурдаран саҕалыахха сөп. Ол онтон бу мантан кыра-кыралаан киһи бэйэтигэр мунньа үөрэннэҕинэ киниэхэ эбии онно барыһын ааҕыллан өссө элбээн биэрэрин туката. Сөп онтон өссө биирдэ чопчулуохха иҥэр баһалса ханна бааргыты ити хас улууска бар уонтан таха улууска бааргыты 13 улууска бааргыт аха уонна Дьокуускайга адарыскытын баһалсытаҕын Аха Аммосова 18 кабинет 3 дроп 4 Ойунского 4 үһүс этээс уонна Пояркова үһүс иккис этээһигэр барбыт. Онно мин маннык ыйытык маарам сөп. Бу былаана билигин баһынньына даҕаны хибээстэн дьон хайдар ыгылыйар, ыксыыр диэн этиэххэ наада буолар. Холбор ханнар ким эрэ уурдарылаах былаана дьон туойун устаары тиэтэйэр, итиэннэ холобура каартатыгар баар харчытын эмиэ устар. Инне эн бу холобура үп-харчы эйгэтигэр үлэлии сылдьар киһи быһыытынан не туох диэн хүбэлээн этиэ холобура. Биһиги устарбыт наада ту биитэр ыһытыахтаан курдук ыһыттын. Ыһытыахтаан курдук ыһыттын, устумаҥ, устан бараҥҥа дуол хаччыгыт дьиэҕэ ыһытан, наоборот, ыһынатын үтэрэр. Хэп, хаччы ыһыналаах буолар. Хэп, бу ыһынатын кини үтэрэн кэбиһэр, ол иһин онно ыһытар иһигэр ыһыттын, наһаа долгуйумаҥ, оны атын хириргэ тугу эрэ үөрэтиэххин баҕарар буоллаххына үчүдүк чөпчү билэн баран биирдэ онно барыахха сөп. Холобура, көмүс ылыаххын баҕарар буоллаххына, ол көмүһүн онтон тугунааны диэбит курдук. Хэп, ол көмүһү билин бу Россия иһигэр эрэ атылаһар туһанар эрэ буоллаххына атылаһыахха сөп. Доллары валютаны бэҕэ билэҕэ түһэ турар, тахха турар, ол түһэ турар, тахха турар кэмигэр атылаһы уоххана дайааныбын. Сөп аны бу көрөөччүбүт ыйытар сөп. Дефолт буоллаҕына уурунуу харчы уларыйар дуо диэбит. Дефолт диэн бу манна маннык тиэтиэм этэ. Дефолт диэн холобура урут буола сылдьыбыта хэп 98 сыллаахха буолбута дии. Ол онно булаана биһиги дойдубут атын дойдуларга кредитнэй хаччылаах эбит. Онкотон төлөөбөтөх. Ол иһин ол төлөөбөтөҕүттэн сылтаан кинилэр булаана инник хаччыны уларыппыттар. Билигин оннук уларыйар уларыйар да буоллаҕына эрдэттэн сэрэтиэхтэрэ. Ону ол аата хэрдэр буохтар биһини бу халайа дьону хэрдэллэр буоллаҕа дии. Хэрдэликтэринэ кинилэр оннук оҥорор кыахтара суох. Онон наһаа куттана суохха наада уонна достоверный источниктары көрүөххэ наада. Холобура ити РБК диэн сайты эбэтэр ити центральный баан сайтын иин үөрэтиэххэ наада. Оннук маннык сибикини истэ-истэ куттана суохха наада. Онотон эһиги хас биирдии холобура ыйытыктаах мунаахсыйар дьоҥҥо миэнэхпэр көмөлөһөн биэрэргэ буолуо диye. Хайаан да көмөлөһөбүт. Аха, уонна маннык эмиэ холобура этээччилэр дии. Бу уу хаччыны илдьэ сылдьар бытан ордук холобур картаҕа тутуох оннугар диэн. Маныаха эн туох диэн этэй? Туох диэн хүбэлээн этэй? Уонна эн бэйэҥ хайдах оннук ылынаҕыный? Картаҕар баар ду биитэр икки икки иккини манан ха уу харчынан да дьаһдьах бу сөп эбэтэр карточка бар дук дьаһдьах бу сөп. Ол гынан баран билин ити карта үлэлиирэ эмиэ туохтаах оҕус дии маннык били ыарахаттардаах курдук дии холобура ардыгар автобуска инылыа охтон сөп курдук дии оттон карточканы бэйэтин дьаһдьах хөп телефоҥҥа уже үлэлээбэт курдук ол иһин карточканы бэйэтин дьаһдьах хөп хаччыны. Но ону ону дьаһдьар буолаха киһи көрүөн наада. Көрөрө көрөрө наада киниэхэ. Бу бу бачча хаччылаахпын, бачча хаччыны бүгүн бараатым диэн анализты сылдьыан наада. Наһаа то бартын холбор карта буолбакка иһин киһи туттарыгар туттарга наличканан дьаһдьахха сөп. Сөп. Ольга Петровна бүгүн бу хастарда кэлэн ыалдьыттаабыккар сиһилии үрдэ сүдү кэпсээбиккэр эйиэхэ махтанабыт. Уонна биллэн турар эйиэхэ бу үлэ үөрэх нэдиэлэтэ үрдүк таһымҥа аастын диэн баҕанабыт. Ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Күнү көрөөччүлэрбит биһиги биэриибитин салгыахпыт, кылгас тохтобулга барабыт эһиги WhatsApp-ка биһиэхэ илдьитэргитин ыытыаххытын сөп. Ханна даҕаны ыраатымаҥ, биһигинниин бииргэ буолун, билэйбитин олохтор кэминэн оонньотуохпут. Үтүө сырынан күндү көрөөччүлэрбит уруйдуубут айхаллыыбыт эһигини саҥа күн биэриигэ биһигини кытта бииргэ холбоммут күндү көрөөччүлэрбитигэр эҕэрдэ саҥа үлэх үөрэх нэдиэлэтэ Дьокуускай куоракка аҕыс чаас оруобуна барыгытыгар истиҥ эҕэрдэ буолуохтун биһигини кытта мэлдьи саҥа күнү күн ахсын көрсүҥ күндү доҕотторбут. Онно бу WhatsApp иһитиннэриилэри эмиэ ааҕабыт. Ол курдук үтүө сарсыарданан Мэҥэ Хаҥалас хараларыгар, Павловскайдарыгар истиҥ эҕэрдэ. Эҕэрдэни кытта уолгут Иван Никитин Никиси диэбиттэр. Наһаа үчүгэй. Биһиги эҕэрдэҕэ эмиэ кыттыһабыт уонна биһиги көрөөччүлэрбит сарсыардатын хаартыска ыыталлар. Наһаа үчүгэй. Таатта Харбалааҕыттан ыыталлар бу Үрдэ үчүй сибиһей салгын, сааскы халгын диэн этиэххэ олар биитэр хаама сылдьар быһалаахты биһиги көрөөччүбүт. Манна курдук эһиги эмиэ Айылҕа көстүүтэ көстөр диэн, аһаа, үчүгэй аһаа. Кэрэ айылҕа көстүүтэ. Маннык харсыкагын эһиги эмиэ ыыттаххытына биһиги эмиэ көрдөрүөхпүтүн сөп. Халгы республикаҕа халлаан туругун билсэбит, эһиэхэ кэпсиибит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска хүрбэ хүрбэ 2, күнүһүн 12 14 градус тымныы, илин эҥэр 19 сүрбэ 9, күнүһүн 12 15 соҕуруу улуустарга сүрбэ 3 градус тымныы сарсыарда 6 чааска, күнүһүн 11 13 Бүлүү бөлөх улуустарга хүрбэ 2 хүрбэ 8, күнүһүн 15 16, Өлүөнэ алын тардыытынан хүрбэ 6 хүрбэ 7, күнүһүн 18 сүрбэ 1, Арҕаа улуустарга хүрбэ хүрбэ 4, онтон күнүһүн 12-15 градус тымныы. Халаман дьигин улуустарга 16 хүрбэ 9, күнүһүн 12 хүрбэ 2, Дьааҥыга хүрбэ 8 34, күнүһүн хүрбэ хүрбэ 1, онтон хотугулуу арҕаа улуустарга 31-35, күнүһүн сүрбэ 2, хүрбэ 6 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска хүрбэ 4 градус тымныы, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-5 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн Дьокуускай куоракка 12-14 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Халлааммыт туруга ити курдук. Сылыйда диэн хотоколора таҥаскытын наһаа чарааһырдыман күндү көрөөччүлэрбит. Сааскы салгын албын, бэйэҕитин албынатыахытын сөп, доруобуйатын харыстаан, уонна халыҥнык таннын. Оннук сөпкө Саха көрдөрүүтэн компания күннэтэ ханан күндү көрөөччүлэр битигэр туһалаах онон тирини биэрилэри таһаарар. Ол курдук бүгүн эйгэ биэриигэ электронный ипотеканы биир күнүнэн хайдах оҥорору уонна тутулла турар дьиэҕэ өлүүлээн кыттыга республика олохтоохторугар көдьүүстээх саҥа сүүрээн туһунан Росреестр эксперт исписэлииһэ кэпсиэҕэ. Ипотека билиҥҥи кэмҥэ туругун, ханнык ипотека билигин үлэлиирин туһунан Сиэнчуру хүрбэ биир премиум хамсаабат баай-дуол ааҕыныстыба үлэһиттэрэ билиһиннэриэхтэрэ. Коррупцияны уонна үп-харчы эйгэтигэр сокуону кэһиини кытары утары үлэлиир управление туһунан биһиги биир идэлээхпит Ольга Пухова кэпсиэҕэ күнүс 12 чаһа 15 мүнүүтэ 15 мүнүүтэҕэ көтүтүмэн диэн ыҥырабыт. Салгыы республика сүрүн сонуннара биһиги биэрибитигэр. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт студияҕа Татьяна Филиппова. Үүккэ көрүллэр субсидия аҥарын кулун тутар уонна муус ыстарыйдарга оройуоннарга тириэрдиэхтэрэ. Бу туһунан Бырабыыталыстыба председателин солбуйааччы Михаил Никифоров парламеҥҥа буолбут мунньахха эттэ. Үбү хаһаайыстыбалаахтар ыһыыга уонна окко киириигэ эрдэттэн бэлэмнэнэллэрин туһуттан бу кэмнэргэ ыыталлар. Никифоров этэринэн, билигин чугастааҕы регионнарга сибиинньэ африканскай чумаата уонна да атын сыстыганнаах ыарыы баарын иһин, сүөһүгэ эбии аһылыгы тэрийиини республика иһигэр ыытарга быһаарбыттар. Онон муниципальнай тэриллиилэри кытта бу хайысхаҕа күүскэ үлэ барыаҕа. Итини тэҥэ эмиэ быйыл мобильнай биригээдэ ахсаанын элбэтэргэ, ыраах сытар ходуһа сирдэрин хабыыга уонна үгүс сиилэһи, сенааһы бэлэмнииргэ сорук турар. Булчут ыттаахтар былырыҥҥыттан ыла куска тахсыы болдьоҕо саҕаланыан биир нэдиэлэ инниттэн бултуур кыахтаммыттара. Ол иһин билигин ыттаахтар клубтарын өссө кэҥэтэн, эрдэттэн кусчут ыттары үөрэтэр, эрчийэр буоллулар. Биллэн туран, ыт хаһаайынын тылын, хамаандатын эндэпэккэ истэрин туһугар дьарыктаныахтаах, элбэхтик эрчиллиэхтээх. Ол иһин кусчут араас булка барар ыттаах дьон бириэмэ буллулар эрэ бииргэ түмсэн түөрт атахтаах доҕотторун араас албаска үөрэтиллэр. 2017 сылтан ыла араас күрэҕи, тургутуулары ыыталлар. Холобура, бастаан утаа докумуоннаах, ирдэбилгэ сөп түбэһэр боруодалаах ыттарбахха баттанар эбит буоллаҕына, билигин ахсаана биллэ элбээтэ. Былырыын ыыппыт испытаниебыт олох биһиэхэ улахан ситиһии буолар. Ол түмүгүнэн биһиэхэ Хүрбэттэн 16 рабочий диплом була. РКФ онорор скене. Ол ажакка үрдүк көрдөрүү. Онно болана Москваттан келе сылдьар высшей категориялаах эксперт Янушкевич Олег Игоревич ыттар үлэлэрин оһуоба үчүгэйдик сыаналаабыта. Кулун тутар ый 15-игэр Саха автономиятын 100 сылын көрсө ыытыллыахтаах бэлиэ тэрээһиннэри бар дьоҥҥо билиһиннэриэхтэрэ. Презентацияҕа улуус бэрэстэбиитэллэрэ видео сибээһинэн холбонон миэстэтигэр туох үлэ барарын биллэриэхтэрэ. Итини тэҥэ тэрээһиҥҥэ Саха АССР 100 сыла диэн соруктаах киин баан анаан таһаарбыт үрүҥ көмүс манньыатын уонна эмиэ итинник тиэмэлээх баан каартатын көрдөрүөхтэрэ. Өссө түөскэ кэтиллэр үбүлүөйдээх бэлиэни таһаарыахтара. Саха киинэтин Пушкин картатынан туһанан көрөр туһунан этиини культура министерствотыгар ырыттылар. Күн бүгүн республика 26 киинэ театра уонна киинэ саалата туһааннаах программаҕа кыттарга бэлэмнэр. Билиҥҥи кэмҥэ Пушкин картатынан дойду культураҕа министерствота уонна Россия киинэтин фондата өйөөн, устан таһаарбыт киинэлэрин эрэ көрүөххэ сөп. Итини таһынан билиэти электроннай атыы тиһигэр холбуурга үгүөрү үп наада. Онон Россия киинэтин фондата бэрээдэги уларытан биэрэригэр республика министерствота көрдөстө. Биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин диэн остуоруйа киинэ иккис чааһа дьон дьүүлүгэр таҕыста. Константин Тимофеев режиссердаах айар бөлөх фантастика жанрдаах киинэни Саха сирин кэрэ айылҕалаах сирдэригэр уһуллулар, маны сэргэ элбэх саҥа сонун сүүрээни киллэрдилэр. Оҕолорго анаммыт киинэ иккис чааһа биэс сахалыы остуоруйа ис хоһоонугар олоҕуран уһулунна. Республикаҕа оҕо киинэтин уһулбаттарын кэриэтэ. Хамаанда ол быһаҕаһы толорон ситэрэн биэрэр баҕалаах. Дьиҥэ, оҕоҕо төрүт культураны, үгэһи уонна фольклору киинэ нөҥүө сыһыарыахха сөп диэн режиссер этэр. Режиссер Кося буолланы бу дьиэ кэргэн киинэтэ диэн ааттыыр. Онон буолан мин бастакы киинэни көрбүт хастады көрдөҕүм дии. Онно кырдьык дьиэ кэргэн оҕотун, эбэтин, эһэтин кытта кэлэн көрөллөр уонна тоҕо эрэ бары сөбүлүүллэр эбит. Онон буоланна бу иккис да киинэҕэ туох эрэ итэҕэс-быһаҕас баара буолуо дии санаабаппын. Дьон эмиһэргэхсийиэ, бу олох бэйэтэ да уустугуран турар кэмигэр маннык киинэлэр наадалар эбит. Бу чааска сонуммут итинник, үүммүт үлэ үөрэх нэдиэлэтэ ситиһиилээх буоллун. Бирдэлэхтэр битигэр махтанабыт, НВК Саха диэн сыһыарыы бар, Play Market-тан App Store-тан хачайдаан ылыҥ, онно сонуннар бааллар, үс каналы тэҥинэн сиэпкитигэр уктаһа дьон эһиги көрөр кыахтааххыт. Көрөөччүлэрбит биһиэхэ WhatsApp Ыыталлар. ыыталлар. Үрдээчү Харска ыыталлар күнү көрөөччүлэрбит. Көрүн эрэ бу биһиги көрөөччүбүт тэлгэһэтигэр бу маннык бар быһалаах, оны бу дьыбар түспүт, үөт, онон дьэ кыры эмиэ бар. Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүтүттэн ыыппыттар биһиэхэ. Ха, шүй. Холобур, бардыгар хылыйдар диэн буолбатах, ардыгар маннык эмиэ кэрэ көстүү бар буолуон сөп. Дьиҥэр былаана кэрэ бу тулабытыгар баара. Биһиги ону өйдөөн көрүөхпүтүн эрэ наада. Холобур, бу тыа эһиригэр буолбакка, куоракка мен наһаа үчүгэй этэргэл дьон herге, наһаа үчүгэй массыыналар диэн технаны уларына тутуулар эмиэ бааллар дии. Оны өйдөөн көрөөрүн эрэ холобура дьиэҕитигэр гин баран, үрэҕитигэр баран иһэҥҥит наһаа кэрэ. Хас биирдии мүнүүтэҕэ уонна туохха сөкүүндэҕэ киһи дуоһуйуохтаах, дуоһуйууну ылыахтаах. Киһи кыраттан даҕаны үөрүөхтээх буллаҕа дии, оччоҕуна тун олохпут эмиэ эргийди чэпчиэтэ буоллаҕа дии. Урутти кыраттан хомойбакка, өрүү маннык олох үчүгэр өрүтүн көрөмүт үөрэ көтө сылдьаҕын. Кыраттан үөрүөхтээххит, онон биһигини биһи эһигини үөрдэргэ 100% бэлэммит, эһиэхэ анаан былаана биһиги бэлэхтээх турабыт, бүгүн хассарда биһиги икки көрөөччүбүтүн киинэҕэ ыытыахпыт дии. Бэйбэрикээн иккис чааһын ким көрө илик, баһаалыста сотору кэминэн биһиги биир үрдээх удургу вопрос ыйытыахпыт, онно эһиги хоруйдааҥ уонна чугас киһигитин тапталаахытын кытта киинэҕэ бараргытыгар эһиэхэ кыах биэрэбит. Бэйбэрикээн иккис чааһа киинэ театрдарыгар хайыы-үйэ көстө турар. Хачыгай. Онтон билигин салгыы эти сини чэбдигирдэр сэрээккини көрүөҕүн. Үтүө сарсыардан Сахам сирин олохтоохторо, бүгүн эһиэхэ зарядканы ыытыаҕым. Мен Егор Друзьянов, бөҕө спортивный клуб тренера. Тара бастакы упражнениебыт, бастан туран уһугуннугут, үчүгэй вдох, выдох оҥордугут, өрө тыынныбыт, уонна бу тарбахтарбытын холбоотубут, үөһэ астыбыт, уонна үчүгэйдик уунабыт, кэдириэбит, кэдириэбит, атахпыт төбөтүгэр турабыт, ууннубут, үчүгэйдик туран эрэ ууннубут, свободно вдох, выдох, вдох, выдох. Онтон иккис упражнениебыт халгыы кэлэр, сүнньүүтүгэр көһөбүт. Руки на пояс, бастан туран, сүнньүүтүн наклоннуубут, уҥа хаҥас өттүгэр. Раз, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Онтон маннык кулгаахпытыттан тутаммыт, уҥа диэки ууннарабыт, ыксаабаппыт, аргыйдык маннык тардабыт. Инник курдук биир түтүгэр. Хөп, антан билигин иннигэр уна кэннитигэр төбөбүтүн ууннарабыт. Билигин эмиэ кулгаахпыт кэтэхпититтэн ыламмыт, умса баттыыбыт. Биир, икки, үс, түөрт. Өссө төгүл хатылыыбыт. Биир, икки, үс, түөрт. Аны кэннитигэр ыҥаахпыттан аһан биэриэм. Биир, икки, үс, түөрт. Өссө төгүл. Биир, икки, үс, түөрт. Аха, нүтүм төрдүбүт, аны ханныбытыгар киирэбит. Бастакы упражнение ханныбытыгар бу ханныбытынан илин диэки эрийэбит. Биир, икки, үс, түөрт. Аны кэннигэр биир, икки, үс, түөрт. Иннигэр биир, икки, үс, түөрт. Кэннигэр биир, икки, үс, түөрт. Аны билигин бу аннык курдук илиибитин туттубут. Онна бу ууннарабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир түгэр. Биир, икки, үс, түөрт. Өссө биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Манан биһиги тэттик хэрээккэбит түмүктэнэр, хасын салҕыахпыт, ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөхпүт, тахсыдааны хитиилээх күнү. Күн ахсын биһиги тренердарбытын кытта тэҥҥэ хэрээккэлээн, буор босхо эһиэхэ сүрдээх үчүгэй судургу хамсаныылары көрдөрөллөр. Биһиги көрөөччүлэрбит хаартыска ыыталлар. Бу Амма Наахара Амма Наахаратыттан детсад үлэһиттэрэ тыаҕа диэн хуруйан ыыппыттар. Бу курдук коллективынан эмиэ тыаҕа тахсан сибиэһи салгыны сиэн, бэйэ-бэйэни кытта алтыһан, үрдээх үчүгдүк бириэмэни атаарыахха сөп. Билигин күнү көрөөччүлэрбит биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн саҕалыахпыт биһигинниин бииргэ буолун ханна даҕаны ыраатымаҥ. Махтанабыт биһигини кытта бу саҥа күнү көрсөргүтүгэр үөрэ-көтө уһуктабыт. Биһигини кытта бииргэ тэҥҥэ саҥа күнү үрдүк таһымҥа саҕалаан күнү көрөөччүлэрбит бэйэ-бэйэҕэ үтүө тыл этэммит. Биһиги бары бииргэ буолуоххайыҥ, сомоҕолоһуоххайыҥ уонна барыта кэрэ буоллун диэн баҕарыаххайыҥ. Үөрэ-көтө сырыттахпытына, этэргэ дылы үөрүү-көтүү биһиги чугас аргыспыт буолар. Ол, биллэн турар, ситиһии төрдө. Оннук күнү көрөөччүлэр кэлбит күҥҥэ ситиһиилээх буоллун, онтон бүгүн саха сатаабатаҕа суох биэриигэ тирии суумкалары тигии оҥоруу туһунан кэпсэтиэхтэрэ талба талааннаах Галина Амбросьева баар буолуоҕа. 10 час 15 мүнүүтэҕэ биһиги ханаалбытыгар көрөргүтүн умнуман итиэннэ бу биэри үрдээх үчүгэй бу иискэ сыһыаннаах, оҕуруотка сыһыаннаах хас биирдии киһиэхэ олус диэн наадалаах кинигэ бэчээттээн таһаардылар. Бу кинигэни эһиги Блеск маҕаһыын бары филиаллартан аталыһыаххытын сөп. Хас биирдии маастар-кылаас онно эмиэ үрдээ үчүйдүк саас сааһынан суруллан турар. Биһиэхэ маннык ыалдьыттаабыттар, онно үрдээ үчүйдүк кэпсээбиттэрэ. Хаартыската туга барыта баар, өссө онно QR кодунан сигэнэн киирдэххитинэ, ол биэриини эһиги көрүөххүтүн сөп буолар. Ыытааччы Софья Наумова. Бүгүҥҥү биэрии ыытааччыта диэн. Салгыы күнү көрөөччүлэрбит эһиэхэ анаан биһиги тэттик хоһооннорбутун үллэстэбит. Бу өрөбүллэргэ Амма улууһугар Николай Захаров Сахаачча аатынан оҕо спортивнай оскуолатыгар өр сылларга тренерынан, иитээччинэн үлэлээбит СССР спордун маастарыгар хандьыдаата, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна Илья Анатольевич Солдатов сырдык кэриэһигэр өрөспүүбүлүкэтээҕи оскуола оҕолоругар аналлаах тустуу күрэҕэ буолан ааста. Манна сүүрбэ киилэттэн 48 киилэҕэ диэри оҕолор кыттыыны ылбыттар эбитти. Онон дьэ илин-кэлин түсүһэннэр бу бастыҥнар ааттара ааттанна биһиги синиги сүрэхпитин аҕардалиибит. Чахчы даҕаны эдэр ыччаппыт спорка олус диэн сыстыгаһа бу манна көстөр биллэр. Онтон Замир диэн бу бүтүн дойду акциятыгар Саха сирэ кыттыыны ылла. Манна ким баҕалаах устудьуоннар буоллун, уопсастыбаннай организациялар, кадет оҕолор уонна Дьокуускай куорат олохтоохторо бу акцияҕа кыттыннылар. Ону эһиги бу видеоҕа ырыаларын көрөҕүт уонна истэҕит. Эһиги онноргытын эмиэ биһиэхэ үллэстэр буолун, ыытар буолун. Онтон хонумутун кэпсиир ээ буоллахха биһиги биэрэбит аны телеграмҥа баар аныгы олох тэтимин кытта биһиги эмиэ тэҥҥэ эһигини кытта бииргэ хардыылыыбыт. Эһиги аттыгытыгар мэлдьи биһиги баарбыт. Онон өскөтүн биһигини үтэрдэххитинэ телеграмҥа биһигини булаарын, биһиги онно баарбыт. Сюжеттарбытын эмиэ барытын онно аажу таһаарыахпыт. Араас информациянан эмиэ биир бастакынан эһиги билиэххит. Антон салхы сулустарбыт сүбэлэрин истиэҕиҥ. Хой, олус түбүктээх күн. Эрдэ саҕалаабыт дьыалаҥ тиһигин ситиһиэҥ. Эн үрдүккэ талаһар санааҥ үгүс дьону кынаттыаҕа. Тулалыыр дьонуҥ эйигин кытта алтыһар баҕалара үрдүк. Оҕус, судургу дьыаланы ылсарыҥ ордук. Чугас дьону түмэргэ саҥа дьарыгы боруобалыыр этиитэ киллэр. Киэһэтин доҕотторгун ыалдьыттатаҥыр, бириэмэҕитин олус көхтөөхтүк атаарыаххыт. Игирэлэр. Саҥа көрсүһүүлэргэ, билсиһиилэргэ бэлэм буол. Ураты эйгэлээх дьону кытта билсиэҥ, алтыһыаҥ. Олоххор туох эрэ уларытыы киллэриэххин баҕараҕын. Саҥа соруктары туруоруоҥ, ону ситиһэргэ бары кыаххын ууруоҥ. Араак, уруккаттан билэр дьонуҥ сүбэлэрин истэриҥ ордук. Кинилэр уопуттара алҕастартан куоттарыа. Бүгүҥҥү күҥҥүн айар үлэҕэ анаа. Хахай, күүтүллүбэтэх соһуччу түгэннэргэ бэлэм буол. Бүгүҥҥү күнүҥ былааннаабыккыттан атыннык барыаҕа. Күн бастакы аҥаарыгар ураты билсиһиилэр, көрсүһүүлэр күүтэллэр. Киэһэҕин дьиэ кэргэҥҥин кытта атаар. Кыыс, доҕотторгун, чугас дьоҥҥун кытта алтыһарыҥ үгүс үөрүүнү аҕалыаҕа. Ону тэҥэ былааннаргытын ырытыһаргыт үтүө түмүктэрдээх буолуоҕа. Үлэҥ туһунан кэпсэтиилэри умнан кэбис. Ыйааһын, Күҥҥүн интэриэһинэй дьарыктан, кэпсэтиилэртэн саҕалыырыҥ ордук. Кыра кыһалҕалары сүрэххэр чугастык ылыныма. Сотору кэминэн барыта быһаарыллыаҕа. Скорпион. Харса суох былааннан, бүгүн бириэмэҕин халтайга атаарбакка элбэҕи ситиһиэҥ. Уустук кыһалҕалары судургутук быһаарыаҥ. Бүгүн айар үлэнэн дьарыктанарыҥ дуоһуйууну аҕалыаҕа. Охчут. Суолталаах сүбэлэргин чугас дьонуҥ ылыныахтара, тустарыгар туһаныахтара. Чугас дьоҥҥун кытта сыһыаныҥ тупсуоҕа. Күн икки аҥаарыгар күннээҕи түбүктэн сынньанан аралдьыйарыҥ үтүөнү аҕалыаҕа. Чубуку. Чугас дьоҥҥун, доҕотторгун ыалдьыттата ыҥыраргар табыгастаах күн. Бириэмэҕитин олус үчүгэйдик атаарыаххыт. Тугу эмэ атыылаһарга үчүгэй кэм. Күн иккис аҥаарын үөрэххэ, сайдыыга анаа. Саҥаны, сонуну өйгөр хатыыр дьоҕуруҥ күүстээх. Күрүлгэн. Былааннаргын, саҥа санааларгын чугас дьоҥҥун кытта үллэһин. Кинилэр өйөбүл, сүбэ-ама буолаллара саарбаҕа суох. Ураты түгэннэр үүнүөхтэрин сөп. Балыктар, ис кыаххар санааҕар эрэнэриҥ ордук. Тулалыыр дьоҥҥун кытта олус дөбөҥнүк өйдөһүөҥ. Күн иккис аҥаарыгар дьиэтээҕи бытархай кыһалҕалары быһаарарга табыгастаах. Ата балыктааһын саха норуотун төрүт дьарыга Үөһээ Бүлүү улууһугар олунньу ыйтан куйуур саҕаланна. Дүллүкү нэһилиэгин Чуонда эбэтигэр экология үлэһиттэрэ уонна нэһилиэк олохтоохторо мустан көмүс хатырыктааҕы бултаатылар. Бу туһунан кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Олох кэлбэт. Бахчарбахы көрдөөн булуохтара. Кэнтиктэн оҕону киэнэ буолар. Уола хулгулукта. Хана булдуга өйбөтө. Хана балыгы Күөллэргэ салгын киллэрэр буолан куйуурдуур айылҕаҕа туһалаах. Халлаан сылыйар нэһилиэктэр биир-биир бөлөхтөргө мустан балыктыыллар, Үөһээ Бүлүүтээҕи экология үлэһиттэрэ эмиэ сылдьыһаллар. Хаҕыс кыһылын буола курааннаабыта. Быйыл эмиэ кэлэр хайын эмиэ курааннаах дьыл буолар дииллэр. Онон эбэлэри куйуурдаан, халгын киллэрэн хаас балыгы аппатыгар улахан туһалаах. Билигин бу кэмҥэ биһиэхэ зимний маршрутный учет диэн буола турар. Кыыл ааҕааһына күһүҥҥү лицензия квота тыырааһыннарыгар онон аммыт үлэ буолар. Билигин үлэбитин улахан аҥаарын Үөһээ Бүлүү территориятын кэннин ааҕан бүтэрэн эрэбит. Бу кулун тутар 15 күнүгэр дылы полевой үлэтин ЗУ кэннин бүтэриэхтээхпит. Онтон туттараммыт куорат күүтүөхтээхпит. Урут кулун тутар ыйга хайаан даҕаны куйуурдааһыҥҥа күрэхтэр буолаллара. Билиҥҥи бириэмэ уустуктарыттан сылтаан оннук суох, элбэх киһи мустубат. Дүллүкү нэһилиэгин ытык кырдьаҕаһа 70 саастаах Валерий Алексеевич урут хайдах балыктыылларын кэпсиир, үөрэтэр. Онтон былыр кылынан эрэ өрөр буоллахтара дии. Куйууру, илими, муҥханы сахаларыҥ диэн онтон мындыр дьоннор быһыылаах былыр-былыргыттан. Онон былыр сирдэрин түрдэҕин харыстыыллар эбит. Уонна үчүгэйдик көрөллөр-харайаллар эбит. Саас үчүгэйдик хоруутун хороллор эбит. Күһүн саас үчүгэйдик өттүүллэр эбит оттуулларыгар. Онон бу булт-алт үчүгэйдик үөскүүр сир эбит. Бу саха эригэр. Куйуур балыга диэн оттон сибиэһэйин оҕото турдаҕа. Үчүгэйэ. Кыратын да иһин, оттон бөдөҥ да түбэһэр буоллаҕа. Мунду да баар, күөнэх да баар. Бу саха эригэр. Былыр бу Бүлүү кытыыта барыта алаастар буоллаҕа. Чоҥолох курдук алаастар. Былыр балыктаах эри оттон эрдэттэн бэлиэтээһэр буоллахтар. Былыр өссө туулууллар эбит сахалары. Тууннан дьарыктаналлар эбит. Саас эмиэ туулууллар эбит. Аҥхатыы диэн ааттыыллар эбит. Ону тууну туруору ааһаллар ойбоҥҥо. Онон били сырдыкка тахсыбыт балык төттөрү түһэригэр туу сүрэҕинэн түһэн онтон тууну толоруон да Кураан сыллар тураннар күөллэр улам-уулан иһэллэрэ көстөр. Владимир Чоросов балыктаах сири көрдөөн элбэх күөллэри кэрийэн кэтээн көрүүтүн үллэһиннэ. Бастаан уурна көрдөөн баран онно холуурун хоба таҕыстаан дьэ онно түһэ. Уонна ол алларан баран дьэ оттон хостоон. Маҥааска түҥҥэ эмиэ бараһар туут күөгүлүү. Өрүс балыга ый туолуутугар олох хордон тииһиир иҥэн эбит. Инньэ гынан хаппата ити. Хордон алыһар эрэ хапта. Онтон бу ый ортотун диэки уон кэнниттэн иинчэ эмиэ били тииһээн баран ыарыылана сытан баран дьэ хабар буолар. Кыдьаас ийэбит холобурун тумулааччы тумулаатаҕына итинник тугу аҕалан хобороҥ да буолтун иһин аҕалан мииннээн истэ даҕаны дьэргэс гына түһээччи. Ити өлө витаминнаах ол иһин кини утуйа аҕалан өлүнэн аһаан сылдьан духайдах дуу. Онон витаминнаах диэн отэ уопсайынан ийэбит былыргы киһи бу. Ол инньэ диир буолар этэ. Мунду даҕалаан биэрдэххинэ мииннээн истэ даҕаны ол дьэргэс гына аҕалааччы. Саха киһитэ сүрүннээн кыһыннары-сайыннары көмүс хатырыктааҕы бултаан астанар буолан бу булт көрүҥэ хаһан да сүппэт, өбүгэлэрбит үгэстэрин умнубаппыт. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит WhatsApp иһитиннэриилэрин ыыталлар, уонна бу хаартыскаларын ыыппыттар, ол курдук саталтан ыыппыттар балаах көрөөччүлэрбит. Бу салгын ырааһа, халлаан сырдыга, таһырдьа, итии да итии диэн суруйан ыыппыттар. Көрөргө наһаа үчүгэй, бу скандинавскай хаамынан дьарыгыра сылдьаллар биһи көрөөччүлэрбит. Онон дьэ бу курдук көхтөөх, олохтоох биһиги көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт ити курдук эмиэ биһиэхэ ыытаарын онтон бүгүн саҥа күн биэригэ саҥа килииба эһиэхэнэн көрдөрүөхпүт сүрэхтиэхпит сиэйэ уолун толорутугар чок хара харахтарыҥ диэн клибы биһиги көрүөхпүт күндү көрөөччүлэрбит онон олох болҕойун ханна даҕаны ыраатымаҥ наһаа үчүй ырыаҕа үрдээ үчүй клип итиэннэ бүгүн киэһэ бары күүтэр кэтэһэр Кубок НВК биһиги ханаалбытыгар быһа эфирга киэһэ буолуоҕа. Онон эмиэ биһигини кытта бииргэ буолун. Күнү көрөөччүлэрбит манна дьэ нэһилиэктэр күөн көрсөллөрүн биһиги төрүт оонньууларга күөн көрсөллөрүн көрүөхпүт. Биллэн турар биһиги ыалдьыахпыт. Оннук. Кылгас тохтобул кэнтэн көрсүөхпүт. Үтүө сырынан күндү көрөөччүлэрбит үөрэ көтө уһуктабыт биһиги биэрибитин кытта эфирга ыытааччылар барбыт Дайа Барашкова, Жулус Иванов, эһигин уруйдуубут, айхаллыыбыт. Үтүө хасыдан күндү көрөөччүлэр, онтон хасыр да халыкка өссө киһи тугу астанан аһыган сөбүй бу туһунан биһиги амтан рубрикабытыгар көрүөҕүҥ. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн мин эһиэхэ түргэнник астанар яблочный пирог астаан көрдөрүөм. Онно биһиэхэ икки килиэп наада, яблоко аҥаара, Биир сымыыт, кыратык үүт, стакан түгэҕэр, саахар, кыратык туус уонна варенье. Яблокобытын кубиком кырбыыбыт. Яблоко аҥаара биир сымыыкка сөп буолар. Уонна ордубут килиэп тобохторуттан түргэнник хасырда киэн барарга пирог. Ханнык баҕары көрүҥ яблоко бассар. Наһаа кыра гыммакка улахан оҕустук квадраттынан кырбастыыбыт. Килиэппитин эмиэ оннук же. Оҕус гынан биир барытын кутабыт. Онно биир сымыыты кытта үүппүтүн холбуубут. Онтукайбытыгар кыратык туус. Онно биир чайный ложка сахар. Вилканан чуйдук буккуйабыт. Улахан чашка или кружка ылан бу яблокалаах хлебпытын иккиэннэрин бииргэ холбуу түһэн бараммыт угабыт. Уонна бу сымыттаах үппүтүн буккуйбут үрдүгэр ылан кутабыт. Кыратык килиэппит бу туохпутун үүппүтүн хымыыппытын иҥэриннин диэн манныккына түһэбит. Онна микроволновка билин киһи хабар микроволновка баара болу. Хаамай күстээх уотугар 2 мүнүүтэҕэ уган ылабыт. Хаамай күстээҕэр. Түргэн яблочный пирогпут бэлэм буолла. Миннигестик аһаа. Хачыгайди минигес түминигес балах Наталья Михайловаға мақтанабыт күнікірәші бітегеме бүкірді бәяға жағатигер астанықытын сөп. Салгы республика сүрін сауыннарын болғойын. Саха сирэ информационный берини көрөгөт үтү хасырдынан. Ил Дархан санкция кэмигэр регион экономическай сайдыытын мөлтөппөт уонна нэһилиэнньэни өйүүр туһунан сыалы соругу бырабыыталыстыбаҕа туһаайда. Бу уустук кэмҥэ дьоҕус уонна орто бизнеһи таарыйар административнай хааччахтары тохтотуохтара, үлэ миэстэтин аччаппатах тэрилтэлэргэ итиэннэ нэһилиэнньэҕэ эбии көмөнү тэрийиэхтэрэ. Бу туһунан Айсен Николаев санкция кэмигэр экономика туруктаах буолуутун тула тэриллибит суһал штаб мунньаҕар эттэ. Олоҕу-дьаһаҕы хааччыйар тэрилтэлэр уонна экономика уйаҥ салаата харгыһа суох үлэлииллэригэр анал былааны тобуллулар. Нэһилиэнньэ дохуоттаах буоларын туһугар муус устар маҥнайгы күнүттэн бюджет үлэһиттэрин кэккэ категориятыгар хамнаһы 6 сылай 5 бырыһыанынан үрдэтиэхтэрэ. Маны сэргэ тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар чуолаан үүт атыылаһыллар сыанатын үрдэтэргэ Ил Дархан соруйда. Ол эбэтэр судаарыстыба 1 киилэ үүккэ көрөр көмө харчытын уонна соҕотуопкалыыр тэрилтэ бэйэтин өттүгэр угар өлүүтүн улаатыннаран биэриэхтэрэ. Биир улахан вопрос бу дьон миэстэтигэр дохуоттаах буолуутугар бу үүт сыанатын үрдэтээһин боппуруоһун холоро туруорда. Онон биһиэхэ билигин куруйса замприпын Михаил Викторович бу частарга бу бириэмэҕэ билигин ити вопроһу кэпсэтиэхтээхпит уонна этии быһыытынан киллэриэхпит Ил Дархаҥҥа, оперативный штабка. Онон уопсайынан бу антикризисный мероприятие биһи бу агропромышленный комплекс өттүттэн бэйэбит эмиэ этиилэрбитин оҥордубут. Кулун тутарый уон биэһигэр Саха автономиятын 100 сылын көрсө ыытыллыахтаах бэлиэ тэрээһиннэри бар дьоҥҥо билиһиннэриэхтэрэ. Презентацияҕа улуус бэрэстэбиитэллэрэ видео сибээһинэн холбонон миэстэтигэр туох үлэ барарын биллэриэхтэрэ. Итини тэҥэ тэрээһиҥҥэ Саха АССР 100 сыла диэн суруктаах киин баан анаан таһаарбыт үрүҥ көмүс манньыатын уонна эмиэ инник тиэмэлээх баан каартатын көрдөрүөхтэрэ. Өссө түөскэ кэтиллэр үбүлүйдээх бэлиэни таһаарыахтара. Дьокуускайга Россия паралимпийцтарын өйүүр флешмобу тэрийдилэр. Санаттахха олунньу ыйга дойдулар икки ардыларынааҕы Олимпийскай комитет спортивнай федерацияларга Россия уонна Белоруссия атлеттарын күрэхтэһиигэ киллэрбэт туһунан сүбэлээбитэ. Ол түмүгэр Кытайга Пекин куоракка бастаан утаа икки дойду күрэхтэһээччилэрин кытыннарбаттарын иһитиннэрэн тураллар. 17 чаас кэннэ Паралимпиадаҕа киллэрбэт быһаарыны ылыммыттара. Барыта Россия Украинаҕа тус сыаллаах операцияны ыытарыгар тирэҕирбитэ. Ол иһин дойдубут салалтата сөптөөх быһаарыныыны ылла. Ханты-Мансийск куоракка 6 көрүҥҥэ Паралимпиаданы тэрийиэхтэрэ. Онно хеттуонтан тахса спортсмен күрэхтэһиэҕэ. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ботаническай саадын үлэһиттэрэ сааскы ыһыганан үүнээйи араскытын тартараллар. Тохсунньу сүрбэ бэһис күнүгэр олордуллубут биэрэс, дьэдьэн уонна эустома, петуния сибэккилэр уктара быган, кыра иһиттэргэ көһөрбүттэрэ. Саад үлэһиттэрэ бу саас 5000 араскыны олордуохтара. Мантан тыһыынчата оҕуруот аһа буолар уоннааҕыта түөрдүөн араас сибэкки эгэлгэ көрүҥэ. Ону ыам ыйыттан саҕалаан нэһилиэнньэҕэ атыылыахтара. Уопуттаах үлэһиттэр сүбэлииллэринэн, хайа да үүнээйи сууккаҕа 14 чаас сырдык туруохтаах. Силис тартарар кэмҥэ дьиэ иһэ 25 градус сылаас буолуохтаах. Ону тэҥэ сиэмэлээх буору кэмиттэн кэмигэр көбүтэн биэрэр, ууну халыччы буолбакка, ардахтан кутар ордук. Бастаан онтон биһи буорбутун күһүн бэлэмниибит. Аны киллэрэммит ириэрэн, дьаһыктарга кутан баран бастаан маннык обработкалыыбыт. Онтон уже ыһан саҕалыыбыт. Холобура, дьэдьэни ыһарга, дьэдьэни уонна эустоманы ыһарга маннык көмпөппүт, үрдүгэр буор үрдүгэр ыраһабыт. Бастаан олордорго туох арааны туох стимулятордары туттуохха сөп. Холобура, НБ диэн эбэтэр энергия ньигин диэннэри туттан иһин сиэмэни ыһатын обработкалыахха сөп. Онно постоянно уутун кутарга сиктэх буолуохтаах, кууруохтаах. Сарсырдааҥы сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ көрсөххө диэри. Сонуннар биһиги сыһырыыбытыгар итиэннэ официальный сайтпытыгар бааллар nvkonline.ru чахчы биир бастакынан эһиэхэ өрөспүүбүлүкэ уонна дойдубут сонуннарын эһиэхэ тириэрдэбит. Чиэһинэйдик. Оттон үйэлэрин урдаан кэлбит биэс нахтаах бэйбирикээн эмээхсин остуоруйа иитэр-үөрэтэр суолтата билиҥҥи үйэҕэ эмиэ көдьүүстээх. Ол курдук остуоруйаҕа айылҕаҕа харыстабылаахтык сыһыаннаһыы уонна бу албын көлдьүн майгы дьүһүн кубулунуу кэпсэнэр буоллаҕа дии. Онон режиссер Константин Тимофеев бу киинэ иккис чааһын киинэ театрдарыгар сүрэхтээтэ. Хайы үйэ билигин көстө турар, онон эһиги көтүтүмэҥ, хайаан даҕаны бу киинэни көрүҥ диэн ыҥырабыт. Бу фэнтези жанрдаах киинэҕэ Амма улууһун эмис нэһилиэгиттэн биир ыалтан түөрт оҕо уһуллубут. Анаан көрүҥ күн доҕоттор. Онон дьэ бу киинэ олус диэн интэриэһинэй диэн этиэххэ наада буолар. Билигин былаан халгыы кэлэр сюжетка оҕолор санааларын истиэххэйиҥ уонна бу киинэ туһунан олус диэн элбэҕи билиэхпит. Уолаттар Семен и Степан тугунан ыраатыйда? Балык ыһаарылара чуп. Балыктарбыт золотой корочкаланнылар. Амма улууһун эмис нэһилиэгэр олорор Сеня уонна Степа Степановтар алтыс кылааска үөрэнэллэр. Дьиэ ис-тас үлэтигэр көхтөөхтөрүн таһынан өссө айар куттаах үгүс кэпсээннээх сэргэх уолаттар. Режиссер Константин Тимофеев Бэйбэрикээн остуоруйа киинэтигэр оруолга кыттыыны ылан тураллар. Ити абааһы кыыһын дулҕанча оруолун оонньооппут. Ана үрдээх ыарахан оруол этэ. Куп-куйааска хап-халын таҥаһы кэтэ-кэтэ сылдьан. Уонна уонна ити туох маннык баай уонна туох этэй дьадаҥы оҕолор диэн буолбуппут. Дьиэбитигэр сүөһү көрөөһүнэн дьарыктанабыт, муус киллэрэбит, мас киллэрэбит. Уонна спортунан волейболга сылдьабыт. Сенялаах Степа Бэйбэрикээн киинэҕэ уһулла сылдьан түспүт хаартыскалара Россиятааҕы искусство кино сурунаал сирэйигэр тахсыбыта. Фотограф Алексей Васильев буолар. Бу түһэриитинэн Алексей World Press Photo диэн хаартыска нөҥүө аан дойду үрдүнэн норуоттар историяларын кэпсиир уопсастыба күрэҕин кыайыылааҕынан буолбута. Улаатан баран летчик буолаары гынабын. Хадара наһаа знаменитый буолуохпун иһин баба курдукпун. Мен туох баһаарны убайым баһаарны курдук буолуохпун баарабын. Уонна туох дииллэрий Уонна иннибин пока үчүгэйдик баһаарына иликпин. Маны тэҥэ Бэйбэрикээн киинэ иккис чааһыгар Степановтар дьиэ кэргэн алтыс оҕолоро төрдүс кылаас үөрэнээччитэ Сандара Степанова Дулханча диэн остуоруйа геройун оонньоото. Мин спортунан дьарыктанабын, аны миэхэ еще хэбилүүбүн аҕай кинини спорту хэбилүүбүн. Спорт ханнык көрүҥүн дьарыктанаҕын? Теннис, игин. Хасамет кинаалаана оһолох марабын эссем. Онна пока что баҕам хоох. Оттон уолаттар тастын бырааттара Мадааҕы Леонид Васильевич аатынан лицей бэһис кылааһын үөрэнээччитэ Өркөн Солдатов Бэйбэрикээн маҥнайгы чааһыгар ыаллар оҕолорун оонньообута. Киинэ уһулларга оттон баҕаналаах этим. Уонна шашканы охсон көрүөх этим. Онтугам туолла. Улааттахпына банкир буолуохмар. Хас биирдии оҕо баҕа санаатын толороругар кини төрөппүттэрэ, чугас аймах билэ дьоно төһүү күүс буолаллар. Оскуолаҕа үлэлиибин, физкультура учууталабын, аҕыс оҕолоохпун. Онтон ити уолаттарым уонна ити икки кыыһым Бэйбирикээн киинэҕэ оонньоотулар. Онуттан наһаа астынабын, наһаа үөрэбин бу эдьиийдэрбит кинилэри көрөн маннык кэрэ эйгэҕэ угуйбуттары наһаа махтанабын. Уоннаттан оҕолору усайынан инник кинилэр баҕаларын толоруохха наада. Кинилэр баҕара буоллахтарынаттан сатаны барыта үчүгэй буолуо дии саныыбын. Оҕо саас хаһаа саас дииллэр. Оҕо сааскар көрөн-истэн, билэн хаалбыт үрдүк үөрүүлэрин эйиигин олоҕун устатын тухары сылаас кыым буолан арыаллыы сылдьыахтара. Хас биирдии оҕоҕо үлэни-үөрэҕи кыайа-хото тутан, баҕа санаатын толорон, олоҕун устун дьоллоохтук сылдьарыгар баҕарыаҕын. Саҥа күҥҥэ анаан Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Катерина Азарова. Дэ үчүгэй бу киинэ таҕыста диэн этиэххэ наада булар дьиэ кэргэн көрөргөр аналлаах, онон оҕолоргутун туппутунан киинэ театрдарыгар эһиги тиэтэйиҥ. Бу курдук оҕону иитэр, үөрэтэр, кэрэҕэ сырдыкка угуйар киинэ миһаныхпар хас биирдии көрөөччү сөбүлүүр буолуохтаах диэн этиэххэ наада булар дии да я. Халгы былааны биһиэхэ бу киинэҕэ биһиги билиэт онньутуохпут, ол билиэппит биһиги үс мүнүүтэнэн эһиэхэ онньутуохпут. Онон ханна даҕаны ыраатыман телефоҥҥутун чугаһатын, ватсапкытын арыйын, биһигини эппиэти уһуруйарга олох бэлэмнэнин диэн этиэххэ наада булар биһиги күндү көрөөччүлэрбитигэр. Онон телефоҥҥутун чугас тутун, ханна даҕаны ыраатыман, кылгас. Сотору кэминэн оонньуохпут. Тохтобул. Махтанабыт биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар күнү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриини кытта мэлдьи күн ахсын бииргэ буолун. Бу саҥа үлэ үөрэх нэдиэлэтэ үрдүк таһымҥа аастын. Биһиги билэбит эһиги олус диэн үлэһиккит, онон эһиэхэ махтанабыт. Бу курдук күүскэ үлэлээн, хамнаан өрөспүүбүлүкэбит сайдарын туһугар. Атомарын санатын аасыппыт курдук биһиги оонньуутугар киирэбит. Ол курдук Киинэҕэ Бэйбэрикээн иккис чааһа остуоруйа киинэҕэ билиэт оонньотобут. Онон баһаалыста биһиэхэ суруйун WhatsApp нүөмэригэр таабырыммыт бу курдук буолар. Хүрдээх боростуой биһиги былаана толкуйдаатыбыт, толкуйдаатыбыт онно наһаа били уустук буолбакка бу үүммүт саҥа күнү олус судургутук көрсөбүт, оннук курдук судургу ыйытыылаахпыт биһи эһиэхэ. Ол курдук уһуктаах төбөлөөх уонна төбөтүн оройунан тыынар баар үһү. Бу тугуй күнү көрөөччүлэрбит? Эппиэккитин бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ ыытын. Өссө биирдэ боппуруоһу хатылыахха. Уһуктаах төбөлөөх, төбөтүн оройунан тыынар баар үһү. Дьэ бу туох эбитий? Биир бастакынан ыыппыт биһиги көрдүнү көрөөччүлэрбитигэр бу курдук Бэйбэрэкээн иккис чааһыгар киинэҕэ билиэт бэлэхтиибит. Онон чугас дьоҥҥутун кытта бу киинэҕэ барыҥ. Биһиги хайаан даҕаны бу чааска кыайыылааҕы быһа эфиргэ быһаарыахпыт, эһиги эппиэттэргитин күүтэбит. Онтон кыһыммыт бүттэ, сандал сааспыт кэлэр, сандал саас кэнниттэн биллэн турар сайын, кыһын кэнниттэн киһи хайдах эрэ били маннык Саха сиригэр били күн үчүгэйдик тыкпат буолан киһи хайдах эрэ битэмииҥҥэ наадыйар курдук. Оннук ээ. Онно туох дииллэр Дьэ, онуоха ханнык бу витамин гиповитаминозтан харыстыырый диэн Бар, онон бу туһунан кэлэр сюжетка көрүөҕүн. Киһи этигэр-сиинигэр битэмиин тиийбэтэ тарҕаммыт кыһалҕа. Ордук Сахабыт сирин олохтоохторугар. Айылҕабыт уһун, тымныы, хараҥа кыһыннаах, ону тэҥэ күн мөлтөхтүк тыгар буолан Д битэмиин куруук киирбэт. Битэмиин тиийбэтигэр улахан болҕомто уурарбыт ирдэнэр. Маныаха бу уһун кыһыммыт кэнниттэн сандал саас кэлиитэ икки төгүл киһи этэ-сиинэ битэмииҥҥэ наадыйар. Гиповитаминоз диэн киһи организмыгар биир эбэтэр онтон элбэх битэмиин тиийбэт буоллаҕына, дьыл кэмэ уларыйарыгар үөскүүр. Онтон дириҥээн бардаҕына авитаминозка кубулуйуон сөп. Авитаминоз киһи этигэр-сиинигэр биир да туһалаах эттик суоҕа буолар. Иккиэн киһи доруобуйатыгар охсуулаахтар. Ол курдук аҕыйах да витамин тиийбэтиттэн миэлэ хаанырар, тирии хаҕыланар, тыҥырах алдьанар, баттах күүскэ түһэр, харах кытарар, ууланар, сирэй иһэр, сүһүөх иһэн тахсар, санааҕа ылларыы буолар. Хаха киһитигэр балык эҥин иһин эҥиннээн уоннаттан кыҥа хаһааска маҕантан атыылаһан эҥин оттон нормально аһарабыт уонна хаппыыста эҥин хиэтчибит уонна та билигин аныгы үйэҕэ правильное питание диэн киирэрди онуттан тээкылларынан диетаны уонна кааһына этиһиини дьүөрэлээн аһыы сатыыбыт. Сандал сааспыт тиийэн кэллэ, онуоха эһиги авитаминостааччыгыт дуо? Аптека үлэлиибин, ол иһин витамин уставаппын. Овощи, фрукты, витамин D постоянно принимаем. Постоянно буолар буоллаха саас барыларыгар. Ону эн хайдах аһарын хатааччыгыный бэйэн? Капуста сиибин. Квашеная капуста самая полезная. Сорох кэмҥэ киһиэхэ битэмиин иҥмэт буолар эбит. Киһи өйө-санаата ыһыллыннаҕына, этин-сиинин былчыҥа күүрдэҕинэ, киһи хааныгар химическэй элеменэ кэһиллэр. Ол барыта ыарыы төрүөтэ буолар. Ордук куртах, оһоҕос, сахарнай диабеттаах дьоҥҥо битэмиин иҥэрэ ыарахан. Өскөтүн оҕуруот аһын, фруктаны аҕыйаҕы сиир буоллахха, органическай битэмииннэри эбиниэххэ сөп. Ол биллэн турар быраас хонтуруолунан. Биһиэхэ харыстыыр витамин С, витамин Д, омега-3 уонна Б бөлөх витаминнара. Витамин С көмөлөһөр дьайыыта иммунитеппытын үрдэтэр, хамсык, дьаҥ ыарыттан харыстыыр, хааны уотар, тымыры бөҕөргөтөр уонна хаан сытыйыытын аһыйыытыттан онтон эмиэ харыстыыр. Витамин Д күн битэмиинэ наар үөрэр, көтөр буоларбытыгар дофамин гормону хамсатан витамин D онно көмөлөһөр уонна уҥуохпутун кытаатыннарар, бөҕөргөтөр, сүрэххэ тирэх буолар. Омега-3 өскөтүн наар биһиги эт эрэ аалыгынан олорор буоллахпытына, балыкпытын балыкпыт рациоммутугар суох буоллаҕына, онно биһиэхэ мэйиибит, сүрэхпит үлэлиирэ эмиэ мөлтүүр. Бу бөлөх витамин биһиэхэ нервнай системабыт сайдарыгар көмөлөһөр эбит. Онно эмиэ аска аҕыйах баар буолуон сөп. Чэгиэн чөл туруктаах буоларга дьыл кэмиттэн эрэ буолбакка, өрүү оҕуруот аһын, сөптөөх витамини талан иҥэмтэлээхтик аһыырга дьулуһун. Виктория Попова, Андрей Лазарев, Андрей Секретов, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук сөптөөхтүк аһаан, сөпкө таҥна сылдьан, уну доруобуйаҕытын харыстаан биһиги күндү көрөөччүлэрбит. Сантабыт биһиги оонньуонньуппуппут. Ол курдук биһиги ыйытыкпыт маннык этэ, уһуктаах төбөлөөх төбөтүн оройунан тыынар үһү дьабытуох эбит диэн маныаха үгүс үгүс элбэх эппиэт кэллэ дии. Инньэ диэбиттэр, чыычаах диэбиттэр, оҕо төбөтө дуо диэбиттэр. Ойбон да диэбиттэр, манна вулкан да диэбиттэр. Элбэхтэ ручка диэбиттэр эбит. Оһох диэбиттэр онна. Тордох диэбиттэр, күөр диэбиттэр, мин иһитим диэбиттэр. Сасырха ме диэбиттэр. Самовар диэбиттэр, шприц диэбиттэр, бырдах диэбиттэр. Олус диэн элбэх эппиэт биһиги күнү көрөөччүлэрбиттэн кэлэр. Онтон биир бастакынан сөптөөх эппиэти биһиэхэ ыытар биһиги көрөөччүбүт Мич диэн бу көрөр эпулахпытына бүтэһигин бүтэһик нүөмэрэ аҕуһан 02 мегафон абонена биһиэхэ кыайар. Бүтэһигэ аҕуһан 02 нүөмэрдээх биһиги күндү көрөөччүбүт самай бастакы сөптөөх эппиэти ыытта уонна эппиэпи биһиэнэ тоох диэн буоларый? Ураха. Ураха диэн буолар эбит. Ото кызык толкуйдаан көрдөххө уһуктаах төбөлөөх уонна төбөтүн оройунан бу тыынар үһү ураха. Бу Бэйбэрэкээн киинэҕэ ураһаҕа элбэхтэ да уһулбуттара уонна томааҕын биһиги көрөөччүбүт ыыппыта хаартыска дии. Маныаха буллаҕына биһиги эмиэ көрбүппүт аны хадара иһин чэпчэки буолуо диэн. Ону көмүлүөк диэн элбэхтэ ыыппыттар эбит. Махтал бары кыттыбыккытыгар. Күндү көрөөччүбүт бу кыайыылаах көрөөччү Бэйбэрикээни остуоруйа киинэ иккис чааһыгар сылдьар ческитигэр сидиэххэ да. Нүөмэрин үстүгүн хаантабыт бүтэһигэ аҕуһан аҕыс нуул иккиннэн бүтэр. Биһи эһиэхэ тахсыахпыт, администраторбыт эһиэхэ сиһилии суруйуоҕа, ханна хайдах хаһан кэлэн ларгын. Онон дьэттэн аҕарда ити курдук биһиги көхтөөх. Үөрбүттүк, салгыы иннибит диэки айанныыбыт. Не кыайыыга оонньууга кыайыылаах буолбакка, олоххутугар эмиэ кыайыылаах буолун диэн биһиги күндү көрөөччүлэрбитигэр баҕарабыт. Өссө даҕаны элбэх оонньуулар баар буолуохтара, инникитин мэлдьи бииргэ буолун. Алгыы барабыт биһиги. Онтон дьэ былырыын сайын баһаар уота бу киэҥ хабан киэҥ иэни хабан айылҕабытыгар улахан охсууну үгүс хоромньуну таһаарбыта. Маныаха үгүс киһи баҕа өттүнэн уоту умулларыга кыттыһан бэйэтин кылаатын киллэрсибитэ. Маныаха баһаарга көмөлөһүөн баҕалаахтарга штабтарга бу арыллан эрдэттэн бэлэмнэнии экспресс курстарын ыытта. Бу туһунан биһиги биирдэлээхпит Нюргена Егорова эһиэхэ сиһилии кэпсиир. Как бы тянуть мотопомпу, подавать воду не всегда есть возможность. Поэтому всегда оценивайте, какой пожар, что именно вам пригодится. Улаан Үдэттэн уонна Москваттан анаан-минээн баһаарга хаһыс да сылларын үлэлэһэ сылдьар исписэлиистэр үс күннээх куурсу ыытан бардылар. Үөрэтиигэ айылҕа баһаарын утары охсуһар баҕалаахтар сырыттылар. Именно доброволецтар кытта үлэлииргэ уже үөрэхтээх бэйэлэри баҕаларынан үлэлии сылдьар дьоннор уже онтон тахалы хыл үлэлиилэр үчүгэй улахан опыттаахтар эбит бэйэлэрэ методичка бөҕөлөөхтөр манна биһиэхэ оборудование бөтөн аҕаллылар методичка бөтөн аҕаллылар инньэ гынан биһи кыра маннык база курдук оҥорон баран бу мантан саҕалаан уже гражданскай дьону боростуой дьону баһаары умуллар хайдах умулларарга уна безопасно сылдьарга игин үөрэтээр гынабыт. Факультет лесного комплекса преподаватели буоламмын бу миэхэ интерес биллэрэр. Ол тохтуун били. Бэйэм личный интерес битте онно бу баһаар кыттыбатам, былырыын кыттыбатам, например, улэһин бу хайын кыттаарыбын, либо если ыңырдахтарына кыттар курдук кэлэн көрөөрүбүн, билээрибин уопсайынан хайдах туох үлэлиирин диэн. Бастакы курска министиэристибэлэртэн уонна биэдэмистибэлэртэн үөрэх кыһаларын бэрэстэбиитэллэрэ кыттыыны ыллылар. Экспресс үөрэххэ сэрэхтээх буолуу тиэхиньикэтин, айылҕа баһаарын туһунан хантан билиэххэ сөбүн, ким туохха эппиэттиирин, юридическэй өттүн быһаарсыыга сиһилии кэпсээн анал оборудованиеҕа көрдөрөн биэрдилэр. Работа на ландшафтных пожарах требует квалификации, требует большого количества знаний. За много лет работы, а я занимаюсь проблемой пожаров 12 лет, и я практикующий пожарный, на моем счету несколько сотен тушений пожаров по всей стране. Мы разработали такой формат преподавания материала, чтобы было легко и понятно основные вещи любому человеку, вне зависимости от его предыдущего жизненного опыта, возраста или склада ума. Специалистер боростуойдук өйдөнөр гына кэпсээтилэр. Онон курсу ааспыттар миэстэтигэр тиийэн атын баҕалаахтары үөрэтиэхтэрин, билиилэрин, көрүүлэрин үллэстиэхтэрин сөп буолла. Опыт сайыҥҥы опыт көрдөрөрүнэн бэлэм добровольство бараллара үрдээх сэрэхтээх. Ол иһин добровольскай этэрээттэр бэлэм буолалларын курдук уонна профессиональнай баһаар умулларааччыларга тэҥҥэ үлэлэһэллэригэр сөп түбэһиннэрэ курдук бу курстар бараллар. Баһаары утары тэриллибит ыстаап баҕалаахтары кытта үлэлэһэр маннык хабааннаах анал куурустары инникитин да ыытар былааннаах. Онтон бастакы үөрэҕи ааспыттар ылыммыт билиилэрэ улахан баһаарга көмөлөөх буолара саарбаҕа суох. Нургана Егорова, Дмитрий Тымыров, Григорий Николаев. Саҥа күн. Биһиги биэрибитин халгыы табыт онна күн устата биһиги ханаалбытын кытта бииргэ болун диэн күндү көрөөччүлэрбитин эһигини ыҥырабыт. Ол курдук 10 чааһы 15 мүнүүт ааһыта саха сатаабатаҕа суоҕа биэриини көрөөрүҥ. Бу бүгүҥҥү биэриигэ тирии суумкалары тигии оҥоруу туһунан кэпсэтиэхтэрэ талба талааннаах Галина Амбросьева ыалдьыттыаҕа ыытааччы Софья Наумова. Саха табатаҕа хоох бу биэрии кинигэ буолан таҕыста. Маныаха иһи бу араас маастар-кылааһы дьиэҕэ туттуллар урукку миэбэли саҥа буолан сөргүтэргэ итиэннэ иискэ сыһыаннаах оҕуруоту олордууга араас туһалаах сүбэлэрдээх кинигэни эһиги Блеск маҕаһыыннартан атылаһыаххытын сөп. Бары филиалларгар атыланар. Блеск маҕаһыын ханна баар диир пулахна бааһынай ырыынагар уонна Илин эҥэр аты эргиэн кинигэр эмиэ баар. Онон дьэ атылаһарга тиэтэйиҥ, күндү бэлэх чугас дьоҥҥутугар оҥорун олус диэн туһалаах кинигэ диэн этиэххэ наада буолар. Биир бэйэм олус диэн сөбүлээбитим. Онтон күнү көрөөччүлэр саҥа клибы билигин болҕойун, саҥа күн биэриигэ чох хара харахтарыҥ Василий Полетинскай хоһооно, Олимпиада Спиридонова көҥүл тылбааһа, Гаврил Пахомов матыыба, режиссер Мария Каблянова тускулаана, Хулла уонна таҥан оҥордо Вячеслав Борисов. Сиэйэ уола чох хара харахтарынан Күндү көрөөччүлэрбитигэр ситиһиилээх, үрдүк таһаарыылаах күнү баҕарабыт. Тэҥҥэ уолун көрсүөххэ диэри үөрэ-көтө бу күнү саҕалаан, хассын көсүөхпүт. Көрсүөххэ диэри. Чох хара харахтарым хабалаҕа ыллылар. Чүмэчи көрөр киэн киэлитигэр.